qui est extrêmement importante pour la vie du couple. Ok, merci Fatima Ba de me rassurer que le son est bon. Haray musiɓɓe, wano yewtire non, hannde e hino ɗe marɗo invité ɗo, kumbaloojo, wano fulɓe ɓe wiirta non, o men jaajiraawo woɓɓe, miñiraawo woɓɓe, inneteeɗo Marama Siré Ba, udditanno en page keso. Page on non no inne Ɓenndande Desal. Kanko tigi o expliquana on, o cippi fii mun ka tigi tigi, ko fii affaire dewle, ko fii ɗum tun fayda o wowlata e on page ɗon. Kono si on tuɗii noppi e on page, o yehi on ndaarii mo, on ini miɗen synchronise kañum page on e o direct ɗo. Kala kadi abonné ka page makko Ɓenndande Desal, no waawi yiide o vidéo mo mi on waɗde ɗo, haray mo feƴƴude to, mo feƴƴude kan nini, ka ndaaru faama. Haray ko o débat men promettuno on waɗugol ɗo, wano no yewtirɗen non, ko toɓɓe ɗiɗi non men mari ko men yewtata ɗo hannde. Haray ka arano, ko ɓe innata kon en français, l'implication des belles familles dans les vies de couple, causes et conséquences. Ɗum ko toɓɓere arano nde. En anndi hannde dewle buy no bonde. Yimɓe buy no haɓudude e rewɓe mum, maa e moodiɓɓe mum, sabu on iwra e mawɓe ɓen, soit ko neene suka on, maa surtout banndiraaɓe ɓen. Parce que ɗen ɓi e maɓɓe no impliqué, si ɓe ƴetti, ɓe impliqué e affaire famille ji kotiraaɓe maɓɓe ɓen, iɓe taweede kadi moƴƴa e bonnugol dewle kotiraaɓe maɓɓe, maa en tout cas miñiraaɓe maɓɓe, ɓe yaa ɓe naata e noppi on, so tawi on kadi na faamoowo, o ukkondira e ɓen makko, e finalement dewgal ngal ko wongol lanceede. Jooni ko fii nden toɓɓere on ɗen yewde ɗo, e arano. Donc, maa ɗum, e honno, la destruction des foyers par les belles, honno, les beaux, honno, les belles familles, au fait. Ko ɗum men waɗi ka titre, so on ndaari, haray ko ɗum men woni yewde ɗo ka arano. Toɓɓere ɗimmere nden, ko ɓe wallayɓe falla. Wallayɓe falla, ko no mi faalaa wiide ɗo, wallayɓe, walluɓe fallaaɓe. Ko honno mi faalaa yewde ɗo, hannde si en ndaari fota, yimɓe buy no ƴettude rewɓe mum, e misal, adda leyɗe Porto. Ɓe addi debbo on ɗo, ɓe waɗi ɗo lewru, lebbi ɗiɗi, maa lebbi tati. Debbo on fuɗɗoto taakude tun, o ukkondira ga e façon ji yimɓe, hakkunde makko e moodi makko. Donc, surtout ɗo nganndi leyɗe Porto ga, sariyaaji rewɓe no mari, no jonnaa doole ɓuri worɓe ɓen. Rewɓe ɓen e paykoy koy ko ɓen jonnaa doole e nder ndi leydi ɓuri e worɓe. Haray non, buy no arde tewtoo ɗum, ma ukkondira ga e rewɓe murtuɓe, déjà yaltuɓe juuɗe. Finalement, ɓe ukkondira e moodi maɓɓe adduɗo ɓe on ɗo. Woɓɓe no naɓuda e moodi ɓe mum sariya. Mais ɗum kan non, wonaa kamɓe wonɓe e rewɓe. Hino woodi kadi rewɓe ɗo wonɓe kataade, itta gorko Afrik adda mo ɗo. Gorko on si woni haa ɗofitike, haa anndi o heɓii kaydi, ko daragol dampa on debbo ɗon, soit jomba goɗɗo, maa ɲande o ko problème ji. Donc, ɗi jikkuuji no e nokkuyel ɗin fow. Ɗum non kadi, goɗɗum no toon, tawata woɓɓe ƴetta e rewɓe mum Afrik, adda ɓe ɗo, tawata ko esiraaɓe ɓen kadi fayi, ɗum non no tokkondiri e toɓɓere men arande ɗum ɗo. Haray ko esiraaɓe mawɓe suka on tigi darotoo, cukkoo, rewa e reweteeɓe ɓen fow, ukkindira on debbo ɗon e ɓeyngu mum. Parce que haray ɓen na jooni kala ko on ɗon woni heɓude, haray ko on jiwo ɗon anndi. Debbo le ɓen na le plus souvent debbo si heɓi, ko neene goɗɗo ɗum ɓen, e neene mum e ben mum anndi. Anndaa musiɓɓe moodi mum, moodi mum. Ɗum non, ko men ta préciser, parce que rewɓe no woodi kelɗuɓe, no woodi bonɓe. Worɓe no woodi kelɗuɓe, no woodi bonɓe. Haray ko ɗen toɓɓe ɗon e yewte ɗo, inchallah, en fensitay jooni e nder mum. Lanndoɗen o banndiraawo men ɗo, ɓay haray mo janngani kadi mo mari ay diplôme e fee mum, mo ɓurta e fallutude e fii programme ji ɗi. Haray e Marama Siré Ba, de la page Ɓenndande Desal, haray mi salminiima taw. Mi salminii on, Kodo Jijjaan, haray mi salminii kala wonɗo en suivude ɗo hannde, e suivoyɗo vidéo on kadi nden. Mi hiwrike on fow, miɗo du'anoo on, miɗo toroo Alla kala wonɗo e dewgal, Yo Allah ɓuttinan mo dewgal makko ngal, waɗa nokkuure welo welo, nokkuure ɓuttu ɓernde. Ɓe resaali ɓen kadi, haray miɗo yelanii ɓe, yo Allah okkor ɓe moodi e ɓeyngu moƴƴuɓe, nafayɗo ɓe aduna e laahara. Amin. Haray mi hiwrike on. Awa, haray on nanii hiwraango banndiraawo men on e Marama Siré Ba. E haray non ɗo en fuɗɗaade, men faalno anndude ko hombo woni Marama Siré Ba. Ɓay ko ɗee balɗe ɗoo fayda, men fuɗɗii iwde, min on nde mi fuɗɗii yiide Marama Siré, parce que ko page kumpital mi arti yiide Marama Siré. Mi ndaari, mi tawi vidéo ji ko wonɗaa waɗde kon, no wondi e haqiiqa, no wondi e needi, no wondi e teddungal. So tawno ara ɗen ka réseaux sociaux fof, no waawno waawde wa ma, haray no moƴƴunoo. Parce que o réseau social, ko arete jannge. Ko ɗum on taway ga jannayɓe Qur'an no ga, ustaas ɓe no ga, golle maɓɓe ko ɗum. Yimɓe politique no ga, ko findingol hakkilji yimɓe. Ka meɗen, yimayɓe no ga, kirɗinayɓe no ga, fof no ɗum. Fof no ga, yennayɓe kam non no ga. Kono yennayɓe so tawno ɗo waawayno wallitaade en, ɓe change on système, no ɓaara yimɓe mari audience ji, ɓe jonna ƴetta façon thème ji ko ɓe waawata ɓurtude hakkilji, haray no moƴƴi. Ko woni Marama Siré Ba? Ok, haray no woniri non, Mariama Siré Ba, woɓɓe no anndi, haray ko min woni fondatrice o page Ɓenndande Desal Couple Complice. Haray ko atti ɗum taw mi waɗi école seeɗa, pré-universitaire on fof ko Dalaba mi waɗi haa lycée, haa bac on. Haray mi ari Conakry ga, mi orienta génie électrique, Gamal Abdel Nasser. Mi waɗi 4 ans licence. E nder ɗum kadi, mi waɗi formation certifiante ji fii affaire couple on ɗi ɗiɗi. Donc, mi wi'ay jooni, au lieu de mi wonu ingénieur électricien, mi transformike mi woni ingénieur en bonheur conjugal. Haray ko non woni. Hara Marama Siré kadi ko jommbaaɗo, mo mari geɗal ɓe tato, alhamdulillahi. Haray, si tawi hara no woni important, on tigi no mari ɗo geɗal ɓe tato, jiwo e paykoy ɗiɗoy, inchallah. Machallah. Haray faanunde an e fee o page, ko mi créirani o page ɗo, ko wallitagol jamaa on ka fii dewle. Ɓay wallahi miɗo anndi, min tigiri miɗo anndi, si goɗɗo wallitaaka e fee ka dewgal makko, haray problème ji ɗin hino ɗuuɗi. Ɗin problème ji ɗon non jooni yimɓe ɓen wayi wa si tawi no néglige ɗi haa feƴƴiti, haa ɗum hino puusude jooni. Yimɓe resindirɓe ɓen faydi sakkitorun ɗo ko ɓuri ɗuuɗude kon. On yi'ay si woɓɓe resindiri ɗo ko hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3 ko ɓuri ɗuuɗude wo, hara ɓe jiidodii gooto, ɗiɗo. Ko ɗuuɗi wo haa tato hara ɓe seedi. Haray faanunde an ko wallitagol yimɓe ɓen, adda expérience an on min tigiri, adda ganndal ko mi ɗaɓɓi e fee mun kon, haray mi sennditana e jamaa on. Ko ɗum woni faanunde an nden, haray ko haa ɗo woni Marama Siré taho. Ok, awa, haray ɗo en faami yewtere maa nden ɗo, e haray ɗo lan mi affiche ɗo kene message goo, ɓaare wata janngude e fow, wano o ɗo no inni, wala Alpha Omar Diallo, kono en alaa naatde e message ji ɗin, haray miɗo welti suti message ji ɗin, mi arta e majji ɗi fow, mi affiche ɗi kadi ka hoore écran ɗo. Haray ko non woniri Marama Siré, ɗo men faami ko woni Marama Siré. E haray non men torike jamaa on, yo ɓe saakitan e o vidéo fota, parce que o ɓeyday e yimɓe ɓen fota e programme ji ɗin, parce que problème ji ɗin no ɗuuɗi e dewle ɗen. Kono men yewtiɗa non naane, a yi'ay yimɓe no finance ɗo million ji e dewgal. Haray lewru, lebbi ɗiɗi, nana ɓe seedi. Ma jiidi wona, heɓa ɓiɗɗo gooto, ɓiɓɓe ɗiɗo, ma tato, nana ɓe seedi. Au fait, no yurmi, no satti. Jooni non, haray ɓe ngarda ko toɓɓere men aranere, Marama Siré. Jooni ko honɗum marɗa ko yewta hannde yimɓe men ɓen e ko humodi e o situation? C'est que ko woni addude kon esiraaɓe ɓen e ɗisagol dewle ɓiɓɓe maɓɓe, wano neeniraaɓe ɓen ko ɓuri kon. Ɓe wallay suka ɓiɗɗo maɓɓe haa o jomba, ɓe haɓɓitoo kadi ɓe jooɗto e hoore ngal dewgal ɗon, ma banndiraaɓe on suka daro cukko ɓeyngu gorko on, Haa sayimbina mo fayda. Ɗum no waawi wonde sabuuji buy, worɓe buy sela rewɓe mo, woɓɓe no yaade haa e karamoko fii so waɗin piiji. Ko no marɗa ko yewta jamaa on e fee mun? Haray mi jarni on ko to Tijaan, ko sujet marɗo nafa moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Sabu hannde, e nder dewgal fayde toɓɓere nde ƴettuɗaa woo, a taway ko nden ɗon ɓuri hanndude e dartaneede moƴƴa, e faameede moƴƴa, e wattaneede haqqille, fii, surtout fii yo dewgal ngal yaaru yeeso. Hella kadi ka côté esiraaɓe ko non woniri. Ɗum hino wondi e ɗumaaji nii nii haa feƴƴiti, hino wondi e problèmeji, hino wondi e choqueji ka nder famille, hino puusude haa divorceji waɗa. Wano wi'irɗon non, haa lorrindire, karamoko yahe, piire, yennindire, haa piiji ɗin fow waɗe e nder mun. Hara cause mun ko belle-famille on, maa ɗum ko belle-fille ou bien belle-mère, maa belle-sœur, hara ko ɗum ɗon. Ɓay ko ɓuri ɗuuɗude kon, remarque en jonnay taho gooto ado yen feƴƴude. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, Téléphone o vibre de ton. Hay miɗo wi'ude ko ɓuri ɗuuɗude kon, problèmeji ɗin ko e feere men ko feere men iwro. Ko soit Hito ngon urki, mi anndaa so tawi appel on kupi ton. Hito ngon no urkiti. Ndaarte ɗon. Appel on kupi. Allô? Oui, allô? Ko wonde? Ya jooni may ndaare. Hari hito ngon jippitike seeɗa, mais may. Arti? Ye may, may. Ok. Hari miɗo wi'ude, remarque Oh, hito ngon, hito. Jooni, est-ce que ɗa waawi kuppude naatita kadi? Parce que hito ngon change ɗuma. Waɗa téléphone silence, au fait. Ah. Allô? Ok, haray ɗen fadaade o arta ɗon jooni ɓay o hito ngon ɗumannike seeɗa. E fii no hito ngon wonira normal, ɓay sujet on ko sujet wonduɗo e importance. Ɗo ɗen anndi problèmeji ɗin ka dewle, wallay, no tiiɗi, no tiiɗi. Kono non, yewtere wootere no wi'a, wo tagaaɗo ka aduna ɗo, an suka jombuɗo, piro ma, bandiraawo ma on. Piiji tati wota jaɓu ɓe faɗa ɗin ɗon. Si ɓe weelaama, ɗa waawi, ɗa mari feere ñammin ɓe. Si ɓe nawni, ɗa mari feere ñawndu ɓe. Si ɓe holi, ɗa mari feere holtin ɓe. Kono wata jaɓu ɓiron ma e bandiraaɓe ma ɓiso e dewgal ma haa ɓe bonana ma ngal. Ɓay kamɓe ko ɓe on ton, sabu maɓɓe bonata. Ko tawi ɗon bonata, an kadi ndaar no gérira hoore ma, problèmeji ma ɗin ka dewle ma, dewgal ma, fii janngo ma. Ɓay biro ma e bandiraawo ma lontotaako ɓeyngu ma aduna. No woniri non kadi, ɓeeɗa kadi waata lontondirde fii honɗun, a heɓataa kadi remplaçant biro ma. Ko ɗun waɗi, mo kala yo a jogo ko duwaɗaa jogaade ɗon. Ta jaɓu hay gooto implique o hakkunde ma e ɓeyngu ma, maa hakkunde ma e neene gootooɓe ma. Voilà, haray eɗen ƴettude ɗo Marama Siré. Oui, Marama Siré, naam, miɗen jenti. Haray mi yaafinike ko appel mi heɓunoo ka téléphone direct o woni waɗde ɗo. Haray. Ƴette bari ɓe. Ok, hari miɗo wi'ude remarque ko wonɗen e waɗde kon, ko ɓuri kon, problème on ko menen rewɓe ɓen iwrata. Ko soit ko jiwo jombaaɗo mari problème hakkunde makko e esiraaɓe makko, maa e jaajiraaɓe e miññiraaɓe moodi makko, maa ko yumma sagata e miññiraaɓe sagata, sifa ɗum ɗon, ko ɓen maridi problème e jiwo ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe on, maa ɗum ɓeyngu miñan maɓɓe. Ko ɓuri kon ko ɗon problème on. Parce que rare hiɗa nana ɗo, rare no woodi goy, ɓay exceptionji ɗin no woodi haray. Rare hiɗa nana esiraawo gorko, baaba gorko hino cukki ɗo haa feƴƴiti esiraawo mun debbo. Ɗum ɗuuɗa, no woodi non. Ok, haray ko mi faala anndintinde, situation on ko duwaaɗo faamaneede moƴƴa, mo duwaa dartaneede e côtéji makko ɗin fow. Côté ɓe innay psychologique on, ɗuma on piiji ɗin fow on tigi, hiɗen duwaa ndaarde fii no faamiren o situation ɗo moƴƴa. Haray ko question min on mo mi lanndotoo on ɗo, taw mi faala lanndaade nanon lanndal ngal, no mi jaaboo beru ko mi faami kon. Haray ko fii honɗum si woni haa sonnaajo walli ɓiɗɗo mum yo jombu, ko fii honɗum on ɗon darantoo o wona contre on ɗon kadi. O wona haɓayɗo on ɓeyngu ɓiɗɗo makko ɗon. On raison ɗon hiɗen duwaa mo anndude. En yiltitoto ɓaawo, faydi ka men, sonnaajo on hino anndiraa ko yo muñño, ko muññiiɗo, ko neetiiɗo ka dewgal mum. Hay non kala ko waɗi, kala ko rewi e hoore makko. Jooni non e hino neeniraaɓe men buy, parce que eɗen anndi muñal ngal hari hino seedi e jooni. Hari hiɓe waawi encaisse piiji bus, hiɓe waawi muññagol piiji bus ka dewgal maɓɓe. Jooni non si wonii onsay hari sonnaajo hino sonji ka dewgal mum, hara welo welo alaa, hara tampereeji ɗin no ɗuuɗi, mo bee haanino waɗde goy ɓe ara ɓe inna yaa muñño, kono onsay hari muñal ngal hino ɗuuɗi, en wi'ay ɓuri nii nii. Ɓe waawi argol ɓe yana e sonnaajo on, ɓe wi'a yo muñño, yo wakkilo, o ɗofto moodi makko, o muñño kala ko o heɓi ka dewgal, ɓayru ɓiɓɓe makko ɓen hettoyee ñannde goo. Si wonii ɓiɓɓe makko ɓen barki, nafay mo. Ko ɓuri ɗuuɗude kon non, si wonii sonnaajo on muññorike e hoore fii Alla, o waɗiraali fii goɗɗum goo, ko ɓuri ɗuuɗude kon yaltay e ɓiɓɓe ɓen. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, si kala ko ɓen ɓiɓɓe on debbo ɗon jokki, si ɓe jokkii ganndal, ɓe yaltoyay. Si ɓe jokkii ɗaɓɓere jawdi, ɓe heɓay ndi. Kala ko ɓe jokki faydi ko ɓuri kon, ɓe heɓay nafoore mum. Haray ɓe wondi e barki kin, hiɓe wondi e on du'a, e ngal muñal, nafa ngal muñal yumma maɓɓe, ka yumma maɓɓe wonnoo ka dewgal mum. Kono haray e hino conséquence gooto no nder ton. Conséquence on ko honɗum? On welo welo mo yumma maɓɓe habbinoo ka dewgal mum, parce que neɗɗo no o wa'i, wo no o wa'i. E nder besoinji makko, ko ɓe wi'ata kon besoin, faalundeeji makko ɗin, ko o faalaa kon, c'est que ma, ko o hatonjini kon heɓugol besoinji makko ɗin, no tawaa e mum yiɗugol e yiɗeede. Neɗɗo wonkii kala hino maapori ɗum ɗon. Ka wonkii kin faɗi ɗum ɗon wonno, haray problème no ton, on tigi heɓay problème. Jooni non, on debbo o faɗii ngol giggol ngol o duwanoo heɓude ka dewgal makko. Ngol giggol ngol moodi makko haanunoo mo jonnude ka dewgal. Jooni yimɓe ɓen fof inni muñño, o jaɓii muññagol. Muñño ɓiɓɓe maa ɓen hettay, o jaɓii ɗum ɗon. E hino non ɓiɓɓe ɓen hettii. Jooni non ko honɗum kanko o sabbii on debbo ɗon? Haray on debbo hino sabbii yo ɓiɓɓe makko ɓe yiɗu mo. Inconsciemment, hay so tawii o miijaaki fii mum, no enregistré ka nder haqqille ton, nokku goo hino mari ton. Inconsciemment, haray ngol giggol ngol o faɗi, himo habbii heɓugol ngol. Haa nii haray kanko mo mari espoir heɓugol ngol, ɓay ko ɓe innii mo muñño ɓiɓɓe maa ɓen no ɗo'o. Jooni non e hino ko woni heɓude kon ɓen rewɓe, si wonii ɓiɓɓe maɓɓe ɓen haa jombii, ɓe yi'ii ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no nantondiri e ɓeyngu mum, hino naɓidi e ɓeyngu mum. Faydi wa'ii wa si tawii ɓeyngu makko, ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe on fannii ɓe ngol giggol ngol ɓe haanunoo heɓugol. Jooni, ɗumaaji ɗin fof hannde kadi, si ko nawliigu, piiji ɗin fof, ɓe yaha ɓe natta e hoore on ɗon. Ɗum ɗon ko facteur goo. Wonaa fow goy, ɓay ko ɓuri kon, wonaa esiraaɓe ɓen fow wa'i non. Kono hay étude ji wano scientifique ɓe, wano honno, américain ɓe nii, même, européen ɓe nii, hino winndi defte, no winndi ɗuma livre ji fii mum. Mo faɗi giggol, mo faɗi welo welo ka dewgal mum, o wonoyay neeneejo, ko ɓe winnata kon une mère possessive. O wonoyay neeneejo gérayɗo ɓiɓɓe makko, haɓɓitotooɗo dirigé ɓiɓɓe ɓen. Parce que haray ɗon himo mari pouvoir, mo haɓɓitii non ɓen ɗon ɓe jonnay mo giggol ngol o faalanoo ngol forcé. Ɗum ɗon ko point goo. Jooni ngol kulol ɗon non, kulol fii wota ɓe ronku heɓugol ɗum ɗon, puusa ɓe non jooni nawlugol ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe. Haray mi anndaa haa ɗoo si tawii hara hino woodi ko lanndotoɗon maa ɗum si tawii en continuer. Allo? Yaafe Koto Tijjaan, haray mi alaa on nanude moƴƴa. Mi anndaa ko fii honɗum. Vérifier micro on tan. Allah waɗi mute. Allah waɗi mute. Ok, min yo ɗo inni wo volume o moƴƴa, mais nanndinoore ko kanko tun, parce que woɓɓe buy ni ga o haray no moƴƴi. Ok, le débat est bon. Son on no moƴƴi, si le son est bon, pardon, je vais juste voir des messages ici, s'il vous plaît. Haray ɗa waawi continuude, naam. Ko wano non mi wi'iri, mi anndaa si ɗon nande ko moni e wolde kon. Ye, no nanaade, no nanaade. Le volume. Ok, awa, si tawi hara en continue ma si ɗon mari lanndal ko ɓeydi ton ɗon, heɓa no yaara yeeso e si ko honno yiiro. Ok, merci, Boje Cupel. Merci pour la précision. Ye, ɗo haray ɗon on en faami, haray ɗo on, ɗen anndi wano on situation ɗo, e no woodi, e wano wurtiɗen ɗo non, woɓɓe, haray quand même ko ɓe responsable. Parce que jamais ɓe jaɓata goɗɗo ɓiso hakkunde maɓɓe e sonnaajo maɓɓe on. On faami? Donc, par contre, no woodi worɓe, worɓe très faible, très faible. So mi inni très faible, c'est-à-dire ko wolana wo, ko ɓe yiyata kene no yalta ka suudu mum no welti. Ɓe yaha ɓe lo'ine ma miñiraaɓe maɓɓe, biro maɓɓe nodda ɓe, ma hara ɓen no ari, ɓe wondi e suudu. Ɓe naata e noppi on, ɓeyngu ma no arri ni, ɓeyngu ma no attitir ni, on ko woni heɓude kon fof ko ka mawɓe mun naɓude. No waɗa, c'est que, au fait, parce que le plus souvent, si a ndaari, au fait, so tawi goɗɗum alaa, jawdi alaa, haray le problème est minime. So tawi gorko on alaa moyen, debbo on alaa, a taway le problème no waawi wonde haray no fanɗi. Mais si woni haa gorko on tawi ko jogiiɗo mbuuɗi, ko jombiiji o, on ari ka makko, en anndi la suite. No wayi non wonde kadi rewɓe o kadi no arda e jikku kaanuɗo, parce que ɗum kadi no woodi. No woodi kadi rewɓe, haray ko non ɓe waɗi. Au fait, ko añanɓe. Ɓe yiɗana musiɗɗo moodi maɓɓe, ina yimɓe maɓɓe, yimɓe makko ɓen ɗum, parce que ɓen ka rewɓe no woodi. No anndirta si musiɗɗo moodi maɓɓe arii ka maɓɓe, a yi'ay ɓe wikkoo mo. Par contre, tawi ko kanko musiɗɗo makko ɓen ari, haray mo considéri, himo hettini fii mum, e kadi jamais himo conseilla moodi makko wallu musiɓɓe maɓɓe. Parce que no woodi kadi rewɓe dartotooɓe hay biro ɓe e moodi mum. Surtout so tawi ɓe anndi gorko no yiɗi ɓe, ko woodani gorko wo ko ɗum. Darto, c'est que créa quoi problème hakkunde makko e belle famille makko. Mais toujours gorko mbaaray no ƴetti giggol nagge waɗi e makko, haɓa famille makko on fow, sabu on debbo. Ɗon kadi ko ɗum marɗa ko yewta en. Oh, ɗon ko no fuɗɗorɗen non, fayde souvent, rewɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude marde problème. Ɓay ko ɓen wonata cokitooɓe ka nder cuuɗi. Mi jonna on exemple, wano debbo hino cukkinoo ɓeyngu miñan mum. O añi o haa, himo añi o haa o haɗɗo o waɗi. Jooni non himo faalaa, c'est que vengeagol on ɗon jiwo, o puusi moodi makko haa feƴƴiti, o puusi kanko jiwo on, o puusi miñan makko, yo miñan makko ɗaɓɓu ɓeyngu goo. Ɓay kanko, ça veut dire, kanko ko intéressé mo ko ko o nantondirta kon e ɓeyngu miñan makko, naa ko miñan mum nantondirta e ɓeyngu mum kon de. Jooni non, ɗum ɗon non, o ƴetti ɗum, o rondike hoore makko, o yehi, o wi mo faalaa puusude miñan makko, yo on selu oo ɗoo debbo, ɓayru sabu kamɓe ɗiɗo ɓe nantondira, o ɗaɓɓa goɗɗo goo. Kono e hino ko on debbo heɓi kon. On debbo, ado yo miñan makko waɗude ɗum ɗon, ko moodi makko tigi yehi jomboyta. On faami situation on. Ko mi faalaa anndintinde ɗoo jamaa on, piiji buy hino waɗde ka hoore leydi men ɗoo. Ɓuttu ɓerndeeji ɗin alaa ka dewle, surtout ɗon on. Kono wano belle famille, wano neeneejo arayɗo contre ɓeyngu ɓiɗɗo mum, ko si o wattanaali haqqille, o bonnay woni kure makko e kaaƴe. Fii honɗum? Si tawii wonii de o jiwo on o laaɓii ɓernde, moƴƴa. Si o laaɓii ɓernde, Alla jonnitay mo laaɓal ɓernde makko nde. Ɗum ɗon ko hella côté esiraaɓe wonɓe ɓe lorrugol esiraaɓe mum, hara ko ɓeyngu ɓiɓɓe mum ɓen. En yahoya e oɗa côté parce que fow no woodi. On tigi haray yo anndu kala ko on tigi eɓɓi waɗugol o jiwo, yo on tigi annditu o jiwo ko ɓiɗɗo goɗɗo goo. On ɗon non kadi himo mari ɓiɓɓe goo, on esiraawo ɗon, on debbo ɗon mo mari ɓiɓɓe goo. Kala ko o waɗi oo ɗoo esiraawo makko, yo anndu ɓiɓɓe makko ɓen hettay. Ɗun ɗon ko iliko darda. Point par point. Manu alaa, si wonii a ɗaɓɓanii ɓiɗɗo maa ɓeyngu, ko moƴƴan maa, ko yaa ndaaru no ɓen naɓira yeeso. Ɓay ɓe wi'ay ka haala men, njaatigi, giɗo ɓiɗɗo ko njaatigi neeneejo. Normalement, giɗo ɓiɗɗo ko njaatigi neeneejo. Haray alaa ko on tigi naata e nawlugol ɓeyngu ɓiɗɗo mum. On tigi alaa ko naata e ɗum ɗon. Parce que problème ji ɗin o ɗuɗɗinay woni problème ji ɗin e hoore maɓɓe. Hara ɓe, o ɓuttintaa yo ɓeyngu ɓiɗɗo makko on ɓuttintaa, ɓiɗɗo makko on ɓuttintaa. Miɗo anndi le haray debbo on no faalanaa ɓiɗɗo mum on moƴƴere. Objectif on ko ɗum ɗon. Himo faalanaa on ɗon moƴƴere. Kono kanko himo sikkude oɗa bonnanay woni ɓiɗɗo makko on. On faami no woniri non wano ɓe jiwɓe kadi, jiwɓe goo no ton arayɓe, ɓe wona contre neene moodi maɓɓe. Hara on, hara debbo on hino deeƴi lew, hino ɓuuɓi, hino ɓuttini. Ɗum kadi hino woodi haa Esiraaɓe kadi moƴƴuɓe no woodi. Neene ɓe aray ko moodi wonno, voilà, ɓen kadi no woodi, aray ɓe kelɗi few, ɓe alaa problème. Ko ɗum mi wi'i, hara ko neene gorko on, hara ɓen no deeƴi haa feƴƴiti. Jooni debbo hino iwa to ara, ɓay kanko, par exemple, o nanii histoire ji fii esiraaɓe to, e hella ɗaa, e hella ɗaa, o inna kanko ɗum waɗataa ka makko. Hara ko sabu ɗin histoire ji, ɓay o anndaa ko ɗum kanko o tawata ka suudu. Sifa ɗum waɗii nokkeeli buy hay exemple mum, kono ɗum ɗon ko e film ɓe tourni. Debbo on yiɗaa tawi mo on, neene moodi makko, taw yiɗaa neene moodi makko fes. On debbo ko waɗi ko yahugol karamoko wi'a yo ɓen wallu mo, o wara neene moodi makko. On karamokoojo Alla hawrindini mo, o karamokoojo moƴƴo. O ƴetti poudre lacré, jonni mo. Inni si a yehii ila hannde, haray ƴettu seeɗa, waɗaa ka ñaametee makko. Bimbi bee defanaa mo gosi, waɗaa kosan. Ñalorma kadi defanaa mo ñaametee moƴƴa, ƴettaa ndi conndi ɗo à chaque fois junjaa nder ton. Si wonii kiikiiɗe, préparan mo ndiyan looteteeɗan makko ɗan, naɓaa naadaa mo. Waɗaa ɗun e nebbankaare, araa ɓoosaa koyɗe makko ɗen. Ko heña heña, e nder lewru a artay nen say tawtaa lan ɗon. O maayataa ɗon e ɗon, kono ko seeɗa seeɗa, e honno poison on nanngirta mo. Ko ɗon yahoyi haa o tawi neene moodi makko ko aaden moƴƴo, on no yiɗi mo, hino bulgi mo. Hay kanko tigi ɗi giggol ngol ko neene moodi makko yiɗi mo kon, ɗun ɗon welii mo, sabu effort ji mo waɗande neene moodi makko. O yahoyi ɗon haa tawi o ninsi, jooni o aani. Himo anndi kanko himo waɗde poison fii yo debbo on maayo, jooni o sutike, kanko tigi ɗo yiɗi debbo on sabu ɗun ɗon. Ko non o yiltitoroyi ka karamokoojo on, o inni yo karamokoojo on wallu mo fii Alla o annula ɗum on. Kono karamokoojo on jonni mo leçon quand même ɗo Alla waɗi, ɗun ɗon waɗi ɓe rapproché. On yi'i wonde piiji bus hino waɗa ko anngal nantondiral, anngal faamondiral. Si wano ɗoo ni, neeneejo miijike jiwo on hino waɗde piiji contre ɓiɗɗo makko on, o dartoto, parce que neeneejo no wontiri wo, no wontiri neeneejo defanday ɓiɗɗo mum. Ɗum quel que soit ko o nawyi wo. Kono si tawii hara ko faamu makko on tun wi'i ɗum, an debbo on na ɗum wonɗaa waɗde, ko foti, anndi ɓe innay communication, ko foti ko hara ko yewtere nden dogay hakkunde maɓɓe fii no ɓe faamondirira, heɓe heɓa no ɓe évitira ɗi problème ji ɗuuɗuɗi. Haray mi anndaa, mi jonnita on haala seeɗa si tawii no woodi ko lannditoɗon. Ye, ɗo on mi sikki ɗo, ɗo no laaɓi. Haray en jonnoyay ka deuxième partie kadi konngol ngol yimɓe ɓen. Kala faalteɗo posude ma question en direct, haray mi communique e numéro on ka deuxième partie ɗo. Kadi kala marɗo annde affaire foyer, haray mi anndinay on tigi mo waawi yaade ka page ɓenndande e desa. Donc, page on, lan synchronisé makko ɗo, mi winnday kadi innde nden ka hoore titre ɗo, fii no ɓe yiira innde nden. Déjà, ka affiche, o yii innde nden no winndori non, ɓenndande desal. O waawi yaade abonné e page on, humpondiron e o banndiraawo men, o waawa heɓude nafa buy e muuɗum. Donc, haray e nden toɓɓere ɗon, haray ko waaweten maandaade ɗo, ko wonande ma dewle ɗen, no woodi neeneeɓe e banndiraaɓe wonɓe arde, bonna dewle ɓiɓɓe maɓɓe, mo ɓe woni sabu haa jombi, parce que yi'e woɓɓe ɲan, hay ko jiwo ni suɓanto kottiraawo mum debbo. On si naati, o haɓɓito, o komandoto on ɗon ɓaare kanko woni sabu on. O wi'i giggol ngol hakkunde makko e hakkunde goreejo makko on e koto makko, o daro, o waɗa jalousie, wadda problème, yo créa confusion ji. Donc, hara en anndin ɗo moƴƴa, onon jokkuɓe ɓen ɗum, onon neeneeɓe jokkuɓe ɓen ɗum, argol naata bonna dewle ɓiɓɓe mon, selee ɗum. Onon banndiraaɓe wonɓe waɗde ɗum kadi, aron, ɓisoɗon hakkunde koto mon, maa miñiraawo mon, e ɓeyngu mum, selee ɗum. Parce que onon ko jommbaɗon ɗo, sago mon ɗon dimmbotaako. Sago mon ɗon dimmbotaako. No wonirnoo on faalaaka ɗo yo dimmbo, annde kadi o jiwo jooɗiiɗo ka koto mon, ko ɗon kadi o faale dewgal makko ngal naa yo dimmbo. So waɗii non ɲamaku ka temmere goɗɗo habbeede ɲamakuuje ɗen kadi. Onon non ko ɲamakuuje ɗen mamun ɓe ngey, ko ɗen waɗoytee ka temmeje. Kono hewti on, accee moƴƴon. So tawii debbo on ko bonɗo, ndaaree no jeeriron. Dewgal no dagii, seedigal no dagii. Kono naa yo wonu sombo tooɲa goɗɗo, fii haray ɗo miijii, a waray jawdi e koto mo maa onon ɓiɗɗo mon on fow no junngo debbo. Ɓay pellet gorko o mari jawdi, o alaa jawdi, si ko julɗo, himo duwaa heɓude debbo, mo duwaa jombude. Tawi ko faalaaɗo e hoore ko laaɓi, marɗa jawdi, o alaa jawdi. Ko ɗum monsieur Sow Perejo winndi ɗo naanen, wonande ma wonaa ɗum jokkaa ɓe alaa tun. Ɓay min nii ɗo haray no woodi. C'est que le plus souvent problème on ko si tawii, c'est que si goɗɗum alaa, gorko on alaa, haray no deeƴi. E si goɗɗum heɓike, no waawi wonde kadi problème. Donc, anndi kadi ɗum ɗo fow, hiɗen anndi kadi no woodi e on situation, haray ko dewle tawata ko ukkindira famille ji. Jooni non, denɗan mo yaay, denɗan mo kaaw, ɗum non si weli, ko muɗum alaa e moƴƴude. Mais si boni, lance woni haa ka mawɓe. Donc, ko huunde kadi hulɓiniinde, surtout si ko suwaɗen dewle kadi yimɓe ɓe watta yili fota. Onon kadi jiwɓe, maa sonnaaɓe, dartooɓe cukko esiraaɓe mon, maa cukko ɓeynguure moodi mon, fiyare ɗon suuɗi gorko no yiɗi on, accee ɗum, selee ɗum, parce que nafataa on, nafataa ɓiɓɓe mon ɓen. No waawi hebbinde suudu tef ɓiɓɓe, mais yaara non. Mi anndaa si ɗa mari ko ɓeyta ɗo, Marama Siré, feƴƴen ka toɓɓere ɗimmere. Effectivement, haray ko mi ɓeyditata ɗon, mi attiray attention jombindi ɓen ɗiɗo. Haray ɓe ɗiɗo non yo ɓe wakkilo. Si tawii wonii hara problème on ko hella ka yumma gorko on woni iwrude, kamɓe jombindirɓe ɓen ɗiɗo, yo ɓe wakkilo, ɓe jooɗoo, ɓe ndaarana muraandu. Haray yo ɓe anndu ko façon ko hombo woni o yumma sagata on ko hombo. Kanko tigi sagata on yo anndi yumma makko ko hombo hari. Ɓay kanko mo anndi neene makko, hari yumma makko hino sonjinoo. Si ko non woniri, kanko e ɓeyngu makko yo ɓe heɓu yewtere fii no ɓe faamira ndu muraadu no ɓe moƴƴinira ndu. Parce que no gasa hara si kamɓe ɗiɗo non ɓe hawtitii, ɓe jonnitii o debbo no gasa giggol en annda. Ɓe jonnitii o respect no gasa ka o yiltitoo. Yewten kadi yumma ɓen, haray yo ɓe wakkilo fota ɓe ndarta piiji ɗin. Si tawii woni ɓeynguuli ɓiɓɓe maɓɓe ɓen hino ɗo'o, ɓe yi'ii o problème, ɓiɗɗo goɗɗo goy wonataa ɓiɗɗo maa ɗum ɗon abadan. Kono yo ɓe ƴettir o wa ɓiɗɗo maɓɓe. Si tawii hara o bonnay woni, yo ɓe ndaaru no ɓe korrijira o, no ɓe faljitira mo, no ɓe yiltira mo. Wa si tawii ko ɓiɗɗo maɓɓe on tigi ɓe woni yiltude. Si tawii woni hara o waɗay woni ko haanaa waɗde, yo ɓe ɓannu mo, ɓe waajoo mo. Worɓe ɓen kadi, onon ndarte si tawii woni hara yumma mon, parce que no metti fii haa hutagol ko yumma maa wowlata fanni maa a yi'aali preuve. Ɗum hino metti fii. Oo ɗaa no waawa wonde hara a innay si fenante ko on ɗon. Yumma maa ko wowlante ko ɗum ɗon ko a hooli ɗum haa yi'aa contraire mum. Haray ko wattangol haqqille moƴƴa, hara feggaaki e yumma ɓen ɗaa, kono hara bonnaali bonheur mum on, bonnaali dewgal mum ngal. Haray ko ɗum mi mari ko mi wowlanta ɓe. Miññiraaɓe ɓen kam, yo ɓe wakkilo, ɓe annda kala jommbaaɗo jooɗiiɗo e hoore dewgal miñan mum maa e hoore dewgal kotoo mum, yo anndu kan kadi artay haa ka nder suudu makko. Yo wakkilo o ndarta no moƴƴinira ka makko. Yo o wakkilo, o moƴƴina ka koto makko. Si o moƴƴinii ka koto makko e ka miñan makko, ɗun artay ka suudu makko. Si o bonnii, artay ka suudu makko. Haray ko ɗun ɗoo mi marno ko mi wowla. Ok. Batte oo ɗoo débat. Ok, e haray ɗoo on nanii yewtere Mariama Siré Ba nden e fii nden toɓɓere ɗon. Haray ko watta yeeli. Wota gooto e men jaɓu e dewgal tewitagol mawɓe mum. An gorko, wota tewto ko mawɓe ma puusata ma e ɓeyngu ma, haa bonere waɗa ton. An debbo on kadi, wota tewto ko mawɓe ma puusata ma e gorko on, parce que ɗon kadi en anndi. Tawi gorko no mari position ji goo, haray famille esiraaɓe miilaaɓe kadi no woodi, ɓe waawi rewrude e ɓiɗɗo on, ɓe puusa fiyonji haa ɓe adda ella e nder dewgal maɓɓe on, haray ɓe anndaali. Ɗon non fof koye watta yili, parce que naa ko nafata en, woto miile nawru en e hoore laawol taanungol, parce que eɗen anndi aduna ko haa seeɗa, wonaa pooma. Jooni haray, ɗen yaande ka toɓɓere ɗimmere wonde très sensible, parce que mi yi'ay ka commentaire ji ɗoo, goɗɗo no wooli ton fii mum, haray en waaway meemude ɗon, o enni ɗoo, ɗum ko fii ɓe jombayɓe. Ɓe anndi hannde sukaaɓe buy e misal no leyɗe Porto ɗoo, ɓe tigi tigi, ɓe faalete jombude. Kono ɓe préféra, ɓurana ɓe yahugol Afrik, jomboya debbo, adda. Fii jombugol ga jiwo. Mi aray non ko honɗum ɓen ɗon kadi woni e jitti. Debbo moƴƴo on ko moƴƴo tun, o woni Amérique, o woni Europe, o woni Afrique. Bonɗon kadi ko o woni woo ko bonɗo. Mais moƴƴo no yaawi ko bonata dii, bonɗo ko moƴƴata. Ko fii ɗum goɗɗo, si ɗa mari laawol moƴƴol, wakkilo hara jokkaali yimɓe tawata wonaa e objectif ma woni, maa ɗum ɓe waawa ma désorientude. Haray hannde, Mariama Siré, ɗen sutii dewle ɗe wano yewtirɗen non. Ko dewle hannde, longévité dewle ɗen ko ɓuri kon ko 1 an, 2 ans. Woni seki duuɓi mun ɗin juuti, ha? Woɓɓe men no yaha haa duuɓi 3, duuɓi 4, nana divorce. A yi'ay ɗo debbo seedi e gorko. Nane ko seedi e ɗiɗo e tato e nayo. Ma nana o gorko ɗa o seedi e ɗiɗo e tato e nayo. Mais le plus souvent, c'est que debbo seedaaɗo on, on no ñakkini ɓuri o gorko seedaaɗo ɗa. Parce que debbo, si a seedaama nde wootere laabi ɗiɗi, yimɓe ɓen no waawi hulde ma. Ɓe miijoo ko a woni problème on. No waawi non arde nokku goo hara ko gorko on tigi woni problème on. Worɓe ɓe woni hawrondirde ɓen, parce que rewɓe on kadi, ɓe welataa hoore hawrondirgo, ɓe waawi hawrude ɗo e gorko aran no hara ko bonɗo. Ɓe ukkondira ɓe seeɗa, o yaha ka nokku o tawon ɗo no ɓuri o arano mo wondunoɗaa. O yaha ɗon kam men tawata vraiment o waawataa supportude, o iwa ɗon. Mais finalement, yimɓe ɓen ɗon waɗa préjugé e makko, inna o wonaa jottooɗo e dewgal. Sans que haray gooto anndaa ko woni woni nder. En anndi kadi on façon ɗon, no ton. Jooni, ko no marɗaa ko yewta en ɗon, ɗo en arde fii affaire o leyɗe Porto, fii ko woni waddude yimɓe ɓe nga, parce que mi goɗɗo no signalé ɗo, toɓɓere wonde très important ko temo. Ok, mi sikki tun wano heɓuɓe feere suivugol vidéo an feƴƴuɗo on, mi wowli e fee ɗun ka ɗuuɗi. Seedigalji ɗin no ɗuuɗi, c'est que problème ji ɗin no ɗuuɗi no addude seedigalji ɗin ka nder ɓeynguuraaji. Ko honɗun woni waɗde ɗun? Premier problème on, en maraa ko ɓe wi'ata kon éducation côté dewgal, needi e fee dewgal ngal. Ɗun alaa hakkunde men. E kadi hiɗen yeggiti piihun gootun, c'est que neɗɗo no o wa'i woo, no o wa'i, no o mariri qualité ji woo, no mariri qualité ji, ko neɗɗo imparfait. Neɗɗo on o maraa timmal, ko a timmal ngal ko Alla woodani. O tagi neɗɗo, o jonni mo piiji buy e côté qualité, kono on tigi timmaa. Hara ka nder dewle non, ɗun hino yeggitaa haa feƴƴiti. Hino yeggitaa kadi haa feƴƴiti. Ɗoo nii ni, si on ndaari, si goɗɗo hino jombeede nii ni, hari no woodi ɓe waajoto on tigi, ko honno on tigi gerdata, ko honno on tigi jogitorta dewgal makko ngal, woni gorko on, woni debbo on. Kono redma sakkitorun ɗoo, ɗun ɗuuɗaa jooni. Maa ɗun hay si tawii hara waajuuji goo hino waɗde, ko ɓe ɓurata nande kon hino yewtee, ɓe inna maa dewgal welaa, ko yaa muññoyo. Waaju ngun ko ngun ɗon. Jooni non dewgal welaa, Ɗum woni ka nder haqqille gorko on wo debbo on wo ɓe yahi ɓe wondoyi seeɗa. Fewndo ka fewndiɗen ɗo en maraa capacité, c'est que haqqille men ɗen alaa capacité supportugol stress ɗuuɗuɗo. Hiɗen jonni hoore men liberté haa feƴƴiti. Ka problème mum ari ko fanɗi wo, ko stress en fanɗi wo e nder dewgal ngal en wakkiloto seedigal. Hara le wonaa ɗo woni problème. Mo addoyɗaa wo, maa mo yahuɗaa ka mum wo, a gorko maa a debbo, a tawoyay ton piihun kun welataama. Parce que no woniri non ko imparfait. On mo wonɗaa yahugol ka mum, maa on mo wonɗaa naadugol ka mum, o timmaa wano wonirɗaa a timmaano. Problème on ko an, ko ekkitagol, anngal ekkitagol no wondira e différence on. Différence on ko ɗum ɗon woni problème on. Parce que si tawii wonii min miɗo waɗi haqqille an e fee, par exemple, wi'en ɗaɓɓere ganndal haa feƴƴiti. An a waɗaa haqqille maa e fee ɗum, hiɗa yaaɓiti ɗum haa feƴƴiti, on yii différence njanono ɗon. Jooni non, ndaarugol no nantondirira ka nder ɓeynguure ton, haa on différence ɗon nantondira, hara o waaway wondude hay fii kala hiɗo mari opinion différent ji, ɗum hino tawaa e problème ji ɗin haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi vidéo an ngo kadi mi waɗuno ɗo anngal needi ndin quoi. Anngal needi ndin, affaire ɓeyngu maa ɗum moodi ni, needi ndin no ɗi needi ni heɓugol needi moƴƴa, ne'iteede moƴƴa ka nder ɗuma, ka nder dewle men. Haray ko beru ɗon taho mi mari ko mi yewta fii ngal lanndal. Ok, haray ɗo e marɗo kotiraawo woni ɗo Angleterre. Mi anndaa si ɗa suti message makko on ko windi ka écran ɗo. O inni, il faut rappeler les rapports dans nos relations entre mère et fils, père et fils, mari et femme. A faami ɗo? Mi anndaa si mi waawi faamu moƴƴa ko honɗum entre mère et fils. Ewa, il faut rappeler les rapports. Wondigal ngal hakkunde, relation on hakkunde neene e ɓiɗɗo, baaba e ɓiɗɗo, moodi e ɓeyngu. Donc, anndin ɗo ko anndintingol jamaa on, ko honɗum duwa wonde hakkunde ɓen non. Parce que no wona woniri wo, relation hakkunde neene e ɓiɗɗo, baaba e ɓiɗɗo, ko ko annduɗen. Ko haa honto. Donc, on non, wo kadi fils, mari et femme. Ɗo mi anndaa so tawii a faami ɗo, ko faalaa wolde. Mi anndaa si mi waawi faamude moƴƴa, mi sikkaa mi waawi faamude ɗum ɗo haa feƴƴiti. Ok. Il va reformuler, ɓay kadi en jonno yewtere. Ɓe ndaaru no ɓe reformula si tawii hara ko no ɗo yo ɓe reformule moƴƴa. Mais min on mi faami, c'est ko anndintingol jamaa on, ko woni hakkunde neene e ɓiɗɗo, baaba e ɓiɗɗo, voilà, moodi kadi, honno, wo mari, comment on appelle ça? Fils, mari et femme. Voilà, et tout ça. Donc, je pense que c'est des choses qu'on doit souvent rappeler. C'est pour, ben, tu as une spécialité là, ko honno nde, ko honno matrimonial, Coach matrimonial. Coach matrimonial. Explique ni men pulaar, ɓay men anndaa ko honno woni ɗon. Ko honno woni fii ɗum? Ok, e pulaar en waaway innude coach ko waawayɗo wallude goɗɗo, waajoo mo e fee piiji ɗin, si o heɓii problème, on tigi ɗowta mo fii no o yi'ira problème on moƴƴa, o faamira mo. Ɓay hiɗa waawi miijaade ɗoo nii, situation hino, problème hino waɗa ka nder couple maa, kono hara a faamaali problème on moƴƴa, réagissa. Ɗum waɗa ɓurta ɗuɗɗinde problème on, janɗina mo moƴƴa. Haray rôle amen ko hollugol ma ko honto koteeji ɗin woni, si tawii hara no haani problème on ko janɗa, hay si tawii no haanunoo ko on janɗa, hino woodi piiji ka rewa hara problème ji ɗin ɗi ɗuuɗaali, ɗi feƴƴiti on, ɗi ronki heɓude solution. Kono proposana on tigi kadi solution ji ɗi on tigi waawata rewde fii no arrangera situation ji ɗin ka couple, quelle que soit la situation. Jooni non ko ɗum woni kala marɗo problème dewgal, haray ɗa yamiri on tigi contactugol ma fii waaju ka ko honno? Wa kala marɗo problème dewgal dépassuɗo mo, maa ɗum hara problème mo fewndude e mum nii nii, haray himo waawi contactugol lan men ndaara, parce que ko ɓuri kon wonde haray solution on kamɓe tigiri, on tigi tigiri marɗo problème on no jogitii solution. Kono fof ko goɗɗo walla mo o waawa yi'ugol solution on. Haray ko ɗum ɗon woni ko ɓuri ɗuuɗude kon golle amen ɗen. Men wallay on yi'on onon tigi solution problème ji mon ɗin, beru ko Alla taaƴinani men kon haray, inchallah. Ko ɗum haray kala marɗo ɗo problème e nder couple makko on, himo waawi naatude ka page Ɓennannde Desal, WhatsApp on no ton, si ko kadi Messenger on tigi winndi, hino waawi winndude message, haray men waawa faamondirgol ko coaching matrimonial. Miɗa maandi ɗon WhatsApp o, mi afficha mo ɗo, fii faalteeɓe ma contactoyde. WhatsApp on ko 622, waɗee ɗon 00224. 622. 33. 25 77. Ok, jooni ɗen ndaarde. Ok, jooni haray. Eno ɗo kañum numéro on, 00224 622 33 25 77. Ko kañum ka. Ok, haray kala faalaaɗo mo contactude, onon sonnaaɓe maa onon worɓe tawata eɗon mari problème e dewle, haray e hino ɗo numéro on mo affiche ka tableau ɗo, ɗo waawi mo ƴettude ɗon. E haray, Marama Siré, ko ɗe yaari ɗo ka dernier point. Ɓay woɓɓe no faalaa intervenir ga, e wonɗen yewtude ɗo. Ko mi signali kon naane, yimɓe buy no jombindirde. Goɗɗo no jombude Afrique, e Porto. No waawi wonde Amérique, no waawi wonde Asie, no waawi wonde Europe. Mais debbo on si ari, ɗo e o taakude, o anndude système leydi ndi, haray mo nantondira, piiji ɗin fop, ça va. Gorko on ko wi'i woo ko ɗum. Wonoya haa o uppondira e façon rewɓe wonɓe ga. Parce que o anndi wonɓe arde ka leyɗe Porto ɗo, façon ji buy no woodi. Woɓɓe no arde toujours naamuuji ko ɓe tawri kon mawɓe maɓɓe ɓen. Ɓe selata. Malgré ko ɓe janngi woo, maa ko ɓe heɓi jawdi woo. A taway toujours ɓe jogitii laawol maɓɓe ngol, ngo ɓe tawi ngol. Woɓɓe no arde ukkondira ga e Porto, maa e ɓaleeɓe heɓaaɓe ɗum, haray alaa needi, ɓe désoriento. Haray hay sa hiwrike ɓe e Pulaar, ɓe jaabotaako ma. Haray ɓe townitii faaminkini wa maɓɓe alaa. Hay so ɓe yii pullo, ɓe na ɓe ko naafigi, no warni wattitirni. Au fait, an non debbo ara ɗo, ukkondira e suwa ɓen rewɓe, tawata woɓɓe ɓen, ɓe yiɗaa yo gorko laamoo ɓe ko fanɗi woo e nder suudu. Au fait, ko innugol ɓay ga droit de femme on, c'est que debbo no teddina ɓuri gorko, na yo gorko on. Parce que a yi'ay ɗo woɓɓe ɓe piya ɓen maɓɓe, yiltoo ɓe jeeja mo. Donc, a anndi ɗum, c'est contraire en Afrique. L'Afrique, c'est l'homme qui est le roi. Europe, Amérique, c'est la femme qui est la reine. Ko kanko laami. Ɓiɓɓe ɓen ɗo hay no laami mawɓe mum. Parce que a yi'ay rewɓe ɗo yaltina ɓe moodi mum e suudu. Yaltina mo few. Waɗa police hakkunde maɓɓe, tawata ɓe interdisana gorko rewgol hay sara on ɗon. No woodi non kadi worɓe e nder ɗum ƴettay ɓe goɗɗo, itta mo Afrique adda ɗo, haɓɓitoo, ƴogga e hoore makko, holla mo dicta. C'est que sono kala inna ko min addu ma ɗo, ko mi faala kon watta. Tawata non gorko on ko woni waɗde mo kon, wonaa ko haani. Ɗum kam non no révoltinde rewɓe goo. Puusa ɓe haa, parce que so tawi debbo ma addi mo ɗo, tawi ko yennugol mo, yennida mo e mawɓe makko. Inna min ko min fawiti on, ko min waɗi sa fijiri mo. C'est que jiwo on ka suudu. Créera mo problème ji. Finalement, ɗum kan no puusude woɓɓe yahugol haa lanndo divorce. Ma yaha haa noddana gorko on police, harele na faale maɓɓe. A faami? Ɗon ɗin problème ji fof no ka leyɗe ga. Au fait, problème o wonaa senngo wooto tun. No woodi ka non sonnaaɓe ga. Faaleteeɓe gorko, ɓe jomba gorko ɗo, maa ɓe jomba mo Afrique, ɓe adda mo ɗo. Ɓe moƴƴinana gorko on kaydiiji few. On si lanni heɓude kaydi, ko yo dampu mo, soit o jomba Porto, maa o ukkondira e debbo goo, maa en tout cas si ɓe wondi ɗon haray teddungal alaa. A faami? Ɗin problème ji no heewi ga. Ko honɗun non woni waddude yimɓe goo kadi, surtout ɓe ɓe Europe o, yaafoto de. Ko fii ko koy pay koy yoɓetee. Ɗun ɗon non no waddude kadi sonnaaɓe. Haray ɗun toɓɓe ɗon fow développana en feƴƴe. Donc, a yi'ay ɗo e wano si ɗa mari paykoy, ɓe waawi addande paykoy koy mbuuɗi. Lewru kala, ko ɓuri kon. Jooni non, ko yamiraa ko debbo on doit jogaade. Mais worɓe goo haɓɓitoo, ɓe géray ɗum non. Parce que mbuɗɗi ndi sah, naa fii gorko on, wonaa fii debbo on, ko fii payko koy. Ko fii entretien payko koy. Ɗum kan no waddude yimɓe buy ka leyɗe Porto ɗoo. Rewɓe goo muññoo selida gorko on e mum. Fii aray no mari mawɓe kelɗuɓe, waajotooɓe ɓe wano innirɗaa ɗoo non, ɓe na muñño, muñño. Selu ko moodi ma, fii no ɓiɓɓe ma barkira. Par contre, rewɓe goo no ton, ko ƴakkuɓe janndi. Ɓe na ɗum e pooma ko gore. Wona non conflit ka galle e ka maɓɓe ton. Ɗum no arde kadi haa créa problème divorce. Jooni mi anndaa ko honno marɗaa ko yewta on côté ɗon ɗiɗi. Rewɓe addeteeɓe wikkoo moodi mum, maa rewɓe addeteeɓe gorko on tigi wikkoo debbo on haa tawa debbo on ko obligé yahugol porta plainte. Maa ɗum rewɓe wonɓe wallitaade worɓe, ɓe adda ɓe ɗoo, maa hay ɓe jommbindira ga, gorko on heɓa kaydi tun fuɗɗoo mo dampude. En fait, problème ji ɗin, ko côté ji ɗin fow quoi. Wonaa rewɓe ɓen tun, wonaa worɓe ɓen tun. Ko ɗum min ni moƴƴo no e fow, bonɗo kadi no e fow. Aray meɗen jenti ma. Naam, mi anndaa si ɗon nande ɓay mi heɓi a. Ko kadi a yaltay, a yaltay taw, a yaltay taw, parce que a waɗay téléphone silence. Ay, ko vibre ko nane, voix o yehi. Donc, ɗa waawi yaltude kadi ara ɓay option mum no woodi. E yetti bari ɓe ko ni. Ɓe anndaa goɗɗo no nodde, sina haray ɓe. Oh. Voilà, jooni haray on yaafoto o arta ɗoo, o lannitinana en ɗen toɓɓere ɗoo. E yahen non ka ɗuma, ka questionnaire ji. Voilà, haray o arti. Ok, Mariama Siré, ɓe yette bari ɓe, ɓe sonji ko ni, ɓe fina. Ah, ko non woniri. Ok, jooni ɗoo kadi en touchi ɗo point essentiel. Fayde ɗo en wowla innde bewre seeɗa. Ok, à mon avis, cette fille, c'est un moment à la base. Yeah, an on continue, mi affiche jooni fii, parce que wata janngude message ɗin fof, ko ɗum woni affichande ɓe, ɓe ti jannga. Il y a pas de problème. Jooni en artay ɗon, wi'en neɗɗanke, neɗɗanke ko bewɗum. Neɗɗanke ko anndiraa ɗum bewre. Si neɗɗanke no jonnanoo possibilité ji ɗin fow ka hoore leydi ɗoo, piiji buy waɗay no ɓuri wonɗi waɗde ɗin nii ni. Loi e règle ko waɗanaa ko fii hiwgol neɗɗo. Wano ganndal kadi e needi e diina ko arani ko fii hiwugol neɗɗo, reenugol mo. Jooni non, ndarten e fee question on, ko honno ɗum woniri? Neɗɗo, si tawii wonii hara o alaa miijitaare, haqqille ɗen o golliraa ɗum, o alaa needi, o alaa ganndal, o golliraali dow haqqille, haray o wa'i wa si tawii ko o kullil, parce que ko ɗum senndindiri mo e kulle ɗen, ko haqqille ɗen, miijitaare nden, e heɓugol ko ɓe innta kon esprit critique, possibilité waɗugol choix mum on. Ko ɗum ɗon senndindiri neɗɗo e kulli. Jooni non, ɓe rewɓe jommbeteeɓe iwa ɗo'o, iwa Afrika ga, yaha Europe, yaha no Occident. Si ɓe hewtoyii ton, haray hiɓe mari espoir kamɓe kadi, wano moodi maɓɓe mariri non espoir jooni. O ƴetti, o jommbii ga debbo, parce que en ndartay, hay ka men ɗo'o, hari nun ɓe innay si goɗɗo no faalaa ɓeyngu moƴƴo, no faalaa debbo neetiiɗo, o yahay ka fulawa. O yaha o jommboya, o adda. Ɗum hara ka ca'e Afrika ga. Jooni non, wonɓe non Europe ton hino sutii piiji wonɗi ton ɗin. Kamɓe kadi e miijo maɓɓe, si ɓe faalaa debbo moƴƴo on, il faut que ɓe yiltito ka maɓɓe ga. Ɓe ara ɓe ɗaɓɓa ga ɓeyngu, ɓe naɓa on ɗon ton, si tawii hara moƴƴanay ɓe. Awa hino, ɗen haqqille ɗon hino woodi. Jooni non hiɓe waawi jommbugol ɗoo debbo o yaha. Ara nun ɗum hara, si tawii wonii ganndal alaa, needi ɗuuɗiraa nun fow, ɗum ko côté goo wonɗen ƴettude, si o yehii, himo jonnaa possibilité, himo jonnaa pouvoir d'action. Himo anndi ka o woni ɗon, maa hay si o anndaano, o woni haa o taaki, jooni o anndi ka o woni ɗon, himo mari pouvoir, pouvoir sur son mari. Moins de problème, erreur hun ko fanɗi woo hakkunde maɓɓe, ko on ɗon pouvoir o gollirta. Parce que honɗum o waawataa, o waawaali miijitaade, ardingol miijitaare, esprit critique, ndaara ko honno situation on fewndori. O ƴetti capacité makko, no waɗugol on, no hollugol moodi makko himo waawi mo dartaade. Himo mari on ɗon capacité ton. Wano si en yiltitike ka men gaa, wano innirɗon non no seedi. Occident, debbo no jonna pouvoir moƴƴa e hoore moodi makko. Kono ka men gaa Afrik, ka wonɗen ɗoo, ko gorko jonna pouvoir. Jooni wano en wowlii de rewɓe wonaaɓe jombeede ɗoo ɓen yaha, buy, buy e maɓɓe, ɓayru naa yen tooñu, ne'iiɓe neetii ton. Buy e maɓɓe, si haɓidi e moodi mun, hino waawi yaltingol on tigi ka galle. Ka men gaa ko honno woniri? Si debbo e moodi mun haɓii gaa hawre njanɗunde, ko hombo woni yaltinde goɗɗo? Ko moodibbo woni raɗaade ɓeyngu mun. Fii honɗun kadi mo mari pouvoir? Gaa ko gorko on mari pouvoir d'action sur sa femme. Problème arɗo woo gaa ko si tawi ko debbo on neeti, cippiti, cippintini hoore mun. Mi faalay ko yen peesindir situation ji ɗin, ko a mi faalaa, mi anndaa si yimɓe ɓen no faamude seeɗa ko mi faalaa wi'ude kon. Si ko gaa on tigi no mari, gorko on no mari pouvoir d'action, o piyay ɓeyngu makko ɗoo, ɓe ara ɓe jeeja, maa ɓe ara ɓe joni, ɓe inna ko ɓeyngu makko bonni. Hara himo anndi, o maraa no o dartora, o neeto, o cippintino fii no o artira ka dewgal makko. Piiji bus waɗa, kanko on o muññoo. To kadi ko la même chose. Mais gorko on o waawataa muññoraade wano debbo on muññorta non. Fii honɗun? Ko kanko jonnaa chefferie on, kanko jonnaa wonugol on, honno lanɗo ka nder suudu makko. Jooni non, si lanɗo on ndaari tawi no yaweede, o jaɓataa yawre nden. Ko ɗun adday non diɗmaaji ɓurta teddinde problème on haa ɓay debbo on non to mo anndi himo mari pouvoir, o raɗoo moodi makko. Situation ngoo ko non woni waɗirde. Kono kadi non, e hino point ngoo kadi miɗo faalaa anndintinde jamaa on. Needi men ndin enen gaa, hollindirgol giggol haa feƴƴiti, ɗun alaa ka men gaa, ɗuuɗaa. Hay si no woodi jooni no ekkiteede seeɗa seeɗa, ɗun ɗuuɗaa. Jooni non, si debbo iwii ɗoo yehii ton, o fuɗɗike taakugol. Si o yaltii ka restaurant, maa ɗun o yaltii waɗugol shopping, himo sutii couple ji ɗi o woni fottugol ɗin, wonɓe ɓen ton, ko wonɓe faarondirgol, wano lunnondira ka laawi, piiji welo welo, ko ɓe woni yaltintinde kon, parce que ɓen kadi no mari problème ji, ko ɓe woni yaltintinde kon ka yaasi. O heɓay ngon suno ɗon. Jooni non, si tawi woni moodi makko ñallal fow yaltay, yaha golle, kanko tun mo ka nder suudu, haray himo mari wulaa, himo mari faale. Si moodi makko artii tawi hara ko o jikku wonɗo ga, haani ko on moodi makko kadi jogitii ka woni ton, Europe ton, maa ɗun Amérique, maa ɗun Occident on fow. Ɗun ɗon si tawi woni on debbo maraa ko hiwa mo ko fanɗi woo, maraa ko hiwa mo ko reena mo ko fanɗi woo, wi'en o janngaa ko fanɗi woo, o maraa gomɗinal moƴƴa, o yaltay, o dogay jooni o yahana ka yaasi ko o ronki heɓude ka nder suudu makko. Ko ɗun ukkata woɓɓe. Yimɓe ɓen no waawde faamugol. Ukkata woɓɓe e haylagol. Ko ɗun ukkata woɓɓe, parce que ko ɗun ɗon, ko soit ko yaltuɗo jokkondiri, no gasa e piiji ɗin ton, hara ko yaltuɗo jokkondiri e wonɓe ton ɓen. Hara ɓe jokkondiri e fee haylanduru. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko non rewɓe woni murtirde. Soit hara problème ji ɗin ka nder suudu, o debbo on waɗay problème haa yaltina moodi mum. Miɗo sikki ɗii situation ji ɗoo ɗiɗi hino ɗuuɗi ton. Hino ton non kadi nantondirɓe. Woodi kan non worɓe garatooɓe e rewɓe mum. Ɗun kan no woodi. Problème alaa. Ɗun ɗon fow situation ji ɗin faydi ka yaarɗaa o a taway hino ɗuuɗi. A taway situation ji ɗin fof no ton. Parce que no woodi ton nantondirɓe. No woodi nantondirɓe. Min tigiri miɗo mari ɓe, mi anndindiri wonɓe ton hara, si ko hara couple ji goo hino jalousie ɓe. Hay si jalousaɓe hara no reewi. Parce que carte maɓɓe on hara ɓe senndaa piiji ko ɓe woni e gollirgol kon ton. Piiji kala mo bee no woni e place mum. Mo bee no anndi ko honto woni place mum on. Mo bee no woni ɗon. Ɓe fof kadi ɓe anndi ko honto nokkuure honde ɓe woni, ɓe adapte o e nokkuure nden. Ko ɗun ɗon woni situation on. Exactement, mi jaɓana ma ɗoo, lanndi ɗoo couple, ɓe waɗi 45 ans de mariage. Hiɓe ɗoo, gila ɓe ari leyɗe Porto ɗoo, ɓe waɗi 30 ans, hiɓe ɗoo. 30 ans hiɓe Amérique ɗo, ɓe New York ɗo kadi. Kono haa hannde, accu hakke waddaali ɓe. Nde yiɗaa kadi o ɗawa. Très soudé. Ɗum fof ko waɗata ɗum, ko mo bee yo anndu ko honto, haa honto limite makko on. Kadi siɗa e nokkuure, a adaptoto e nokkuure nden. A adaptoto e situation nokkuure nden. Couple ji wonɗi ɗin Occident, hara ko yo ɓe ndaaru no ɓe adaptora e nokkuure nden. Anndi mi wowlino e vidéo mo mi waɗi ɗo, yimɓe ɓe no duwa accugol tooñindiro mo bee ndarta hoore mum taw. Mo bee ndarta hoore mum, ndaara situation mum on. Haray ko ɗum couple ji ɗin no duwa ndaarugol situation mum on moƴƴa ton. Parce que miɗo anndi woɓɓe goo kadi hara nii nii nii. Miɗo anndi woɓɓe wonɓe e Europe ton hara ko couple. Hara nii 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 debbo on hino ɓitti haa feƴƴiti. Ko honɗum woni ɓittande on debbo? Ko faaleede giggol tun, faaleede yiɗeede, holleede giggol ka nder suudu. Ko ɗum ɗon o ɓittori. Kono Alla waɗi kanko mo jaɓi ɓittande nden, fii honɗum? Himo mari diina, himo mari ganndal e needi ko hiwa mo, ko ɗum ɗon reeni mo. O suɓike sonjagol ngol, on ɗon sonjaa dii yahugol wuura welo welo goo, habboyoo sonjaa goo gaɗa tun. On faami ka? Situation ji ɗin hara no woni complexe, il faut que couple ji ɗin jooɗoo ndarta. Ɓe etoo, aranun ɗum, mo bee annda ko honto woni place mum, ko honto taw ɓe iwi, kamɓe ɗiɗo. Iwdi maɓɓe ndin, ko honɗum e honɗum jaɓi? Ko honto woni place maɓɓe on? Ɓe annda non nokkuure ka ɓe woni ɗon. Ko honɗum e honɗum jaɓaa ka nokkuure ton? Ko honɗum e honɗum jaɓaa ka ɓe yewta, ɓe faamondira, ɓe waɗa règle ji. Parce que si règle ji waɗaama, kamɓe ɗiɗo tigi ɓe haldii, ɓe waɗii règle ji ka suudu maɓɓe, ɓe waaway nantondirgol de plus. Haray mi jonnitii on haala taw, si tawii haray hiɗon mari ko yewton. Ok, haray ɗo mi sikki ɗo, ɗo faamike, no wayi goɗɗo no windi ɗo, lan affiche mo ɗo, Ba Mohamed Saïd. Bon, je suis désolé, mais la femme ignore ce qui se passe en Europe. Monsieur Ba, mi sikki ɗo, le monde est universel. Hannde tigi ɗin, kala ko feƴƴi Conakry, waali Amérique, waali Europe. Kala ko waali Europe, waali Afrique, waali Amérique. Donc ɗo, e kadi mo yimɓe ɓe no mari connexion. Ɓay ko famille ji ɗum, mo kala explication ji no woodi, vidéo ji no woodi, réalité ji no woodi, ko waawata yiide inspiroɗaa e muɗum. Parce que problème ji ɗi Europe, Amérique, fayda fof ko gootum. Ɗen anndi ko ɓuri ko wano Europe, ko fii ɗin mbuuɗi on waddude couple ji buy. Ɗum ɗon, fii affaire ɓe ɓiɓɓe. Ɗum ɗon kadi, no woodi rewɓe marɓe part de responsabilité e problème ji ɗi. Tout comme no woodi worɓe. Ɗo, so on faami débat men on, mi innan ɗo ko worɓe mari erreur, mi innan ko rewɓe ɓen. Parce que so a inni ko rewɓe ɓen, haray en hewtii rewɓe moƴƴuɓe ɓen. C'est que haray en tooñii rewɓe moƴƴuɓe ɓen. Parce que no wona woni rewɓe, y a des bonnes femmes. So en inni kadi ko worɓe ɓen, haray en hewtii, haray en memii worɓe kelduɓe ɓen. Parce que worɓe kelduɓe kadi muññuɓe no woodi. Donc, haray min mi sikki ɗo, e yewtere men ɗo faamaama, jooni ne waawi jonde numéro, so tawi no woodi marɓe question ko posa, e haray ɗe mari juste 15 minutes, voilà, fin de. Ado en feƴƴude ɗon, Koto Tijjaan, mi anndintina ɓee ɗoo, haray, si tawii wonii en maraa situation spécifique, wano problème goɗɗo spécifique ɗoo, en waawataa ñaawidugol problème ji ɗin fof nde wootere. Ɗoo ko avis général waawɗen jonnugol. On faamii ka? Ko si tawno hara situation spécifique, hara couple no ɗoo spécifique, hara ko fii on ɗoo wonɗen yewtude, ndaaren non ko honɗum e honɗum woni nder ton. Kono ɗoo ko fii avis général on wonɗen wowlugol e peesindira e nder coɓɓiri ndin non. Haray mi jonnitii on yewtere nden. Yeah, effectivement, ko non woniri. Parce que ɗi problème, so ndaari kadi Afrique, mi la anndi ɗo goɗɗo gila mois de décembre. Non, gila mois de novembre, himo yalti ka galle makko, mo acci ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko tato. Himo Guinée ɗon non kadi, mo Conakry ɗon goy, il fait semblant comme si mo voyage intérieur, mais mo ɗon. Mo accidi debbo on, debbo on ko musiɗɗo amen. Mo accidi mo e ɓen ɓiɓɓe ka suudu, o yoɓata haju makko alaa. Hay suuma yo hooraa ton. Il est irresponsable. Hay so yiɗaa debbo on, mi waɗa bete giggol ɓiɓɓe ɓen. Kono non wata yaade lebbi 6, lebbi 7. E hoore ɗum kadi mawɓe ɓen waɗa pression e debbo on jooɗo ɓaaɗa anni jiidaade. On si o yalti, parce que mi on lanndike la avis makko, min mi wata ñaawde. Mais so tawii ko woni comme principe, ngal dewgal maa ɗo, na dewgal normal wal hannde kadi. Parce que fof yewti gorko on, il veut pas entendre. Kono goɗɗo wata yaade, ko saare, leydi wootiri, saare wootere kadi. 6 mois, 7 mois hewtata ka famille maa hoɗi. C'est l'irresponsabilité. Donc, haray eɗen communiquude ɗo numéro on, falte ɓe noddude ɗo intervenant ka WhatsApp. E hara numéro non ko WhatsApp ɗum woni waawoton hendaade mo. E ko 00224, ko code la Guinée on. 00224 657 97 80 80. 00, aɓe mi winda mo ɗo. Non mo. 157. Ok. Ok, no numéro no affiché. No affiché ɗo, 00224 657 97 80 80. Ay, no waawi noddude o numéro ɗo, si ɗo mari question, ko poson banndiraawo men, wara meɗen jenti, ma so ɗo mari ko ɓeydi ton, mais pas plus de 2 minutes. Ay, ɗo en neɓata lamne. Ok. Allo? Oh, oɗo noddi, mais coupé kadi. Ndaare si tawi goɗɗo no ka ligne. Allo? Allo? Ay, ko jaaraama. Ay, on jaaraama, eɗo e jam? Ko jaaraama. Ɗon e jam? Ah, Tidiane, ah, ouais. Jam tun? Alhamdulillah. Ko hom? Aywa, mi ndaarta ka Facebook ɗo, débat ma o, miɗo ndaara ɗum jooni, jogii intéressant. Ok, merci. Aywa, aywa, min ko ede ko Libi on mi woni. Kono won ko mi faala ma ɗo lanndaade, won ko mi faala lanndaade o wonɗo ɗo. Jooni rewɓe ɓen non, si a wii ɓe ko gorko Afiriki ɓe jaɓataa, ko pour honɗun ɓe salotoo, ko intérêt mum walla ko honɗun? Parce que ɗum watti e goɗɗo ɗum ɗo. Ah, ko ɗum waɗi asi pose question o, wonno sa renaaki o nanay sa. Miɗa nande. Marama Siré, ɗo nande? Naam, la nande seeɗa. Ok, woli moƴƴa, wo ko seeɗa on nande, woli moƴƴa. Ok, ok. Mi sabu honɗun worɓe ɓen e rewɓe ɓen, rewɓe ɓen, kamɓe ɓe yiɗaa gorko wonɗo Afiriki. Si a wii tun ko Afiriki ɗo wonɗaa, ɓe jaɓataa. Rewɓe wonɓe Europe ɓen non, wonɓe Europe walla Amérique walla n'importe quel. Ok. Sabu naa min mi waɗdi ɗo e jiwo goɗɗo, on ko Almañ woni. Mi yewtu duuɓi 3 meɗen halda. Anndi ɗum neeɓi ka. Duuɓi 3 meɗen halda, min haldi ko heewi, mi anndondiri hay famiiji makko. Kono ko dal o tarayimmi, o tarayimmi, tarayirande bonde. Min non wonaa sabu kaalis, min sabu naati, min si mi yiɗi debbo, ko mi yiɗaa kaalis ma. Naam. Aywa, ko ɗum, jooni o firna ɗum sabu on non, rewɓe ɓen ɓe yiɗaa. Ella, ella. Ella, ala, min faami question on. Jooni albarka, ko honno innde nden? Aywa, ko Ibrahima Bari, ko Sénégal, min ko mi Sénégal non mi jeyaa, kono ko Libi mi woni. Bari, accu waɗen so, moodi an kadi ne. Awa. Se waɗi so miɗa anndi o, oɗo sa yetta so ɓen, yetta so ɓen no wulla tan Gine. Ɓay mi anndi ko reedu ɗum heedini ɓe yeeso. Awa to, ella ala o jaaraama, aray o jentoto, o jaaboto on jooni, inchallah. Ok, Marama Sira, ara a nani question on. Ƴetten ɗo woɓɓe ɗo, ndaaren so ɓe no kadi question jogiti, jaaboren ɗin non ɗiɗi. Problème alaa. Aɗa ɓee ɗo noddi ɗo. Allo? Allo? Oui, allo, monsieur, on jaaraama, Demso Tidiane. Wa, on jaaraama, e ɗo e jam? Jam tan, yettude Allah, haray ko weltanagol on, onon e banndiraawo on ɗo. Naam. Haray min ko remarque tun, haray adday mi ɗo, no gasa haray banndiraawo on ɓeytana en seeɗa. Haray aynugol piiji ɗin. Hella ka ikkora gay ka meɗen to, so mi anndaa haray so menen tun remarque ɗum ɗo. Kono haray banndiraaɓe men wano fulɓe, ɓay mi anndaa ɗum ko général wonno yewde, est-ce que fii banndiraaɓe men fulɓe ɓe fii ɗum, kono mi wala fii fulɓe ɓen. Non, ko général, ko général, kono ɓay ko e ɗemngal pulaar wonno yewde, mais ko général. D'accord. Ok, so en ƴettii banndiraaɓe men ka seraaɗi ɗon ɓen, woni fulɓe, woni ɗiya leƴƴi. Haray non ɗon so on ndaari couple ji maɓɓe ɗin à l'Occident, haray hiɓe ɓuri deeƴinde e iwɓe ɓen e senngo wooto, wano iwɓe wara famille ji mun no anndindiri. Haray ko honɗum wonta sabu ɗum ɗon? Hiɗen tanƴini haray fayɓe no anndindira, ko ɗum waɗi jooni haray opportunité heɓike fii kam kala ɓanta fii ɓeynguure mun nden, haray fii couple yejjitee ka, haray effectivement ko banndiraawo wi'i kon, haray ko fimagol. Min haray ko ɗum ɗon woni ko mi faalaa lanndaade. Ok, wa, haray on jaaraama. Ko homɓe innde nden? Min haray ko Sherif mi innete. Ok, monsieur Sherif. Haray mi anndu, mi sikki ɗum ko Angleterre, ouais? Ok, awa, haray on jaaraama, o jaaboto ɗo jooni, e biro hakkil makko, on jaaraama. Ok, jooni jaaboɗen ɗiɗo ɗiɗi, ƴetten goɗɗo ɗo kadi. Monsieur, mi waddani on ɗo juste quelques. Ok, haray lanndal ɗimmal ngal maa fillitano ɗon lanndal nden, ɓayru mi faamaali moƴƴa. Ok, ella alaa. Arana, ok, kon lanndal ɗimmal ngal ɗo taw ko ɓee ɗo wi'i, wo, en ndaari wano ka meɗen, le plus souvent, si en ndaari wano e ɗiya koteeji, haray na e misal fulɓe ɓen, waray des fois, dewle maɓɓe ɗum no deeƴi ɓuri so tawi ko dewle men ɗen. Wo ko ɗum waɗi ɗum, kaa ko tawi kon enen on souvent haray ko wona jilli seke ɓaara en fof men ko huunde wootere. En fait, souvent anndi yimɓe no jombindira, haray c'est la famille, tout ça, cousin, cousine, et puis voisin, voisine, c'est que soit ɗin piiji quoi. Pourquoi souvent ça ne réussit pas là-bas? Tawa haray ko sabu ɗum ɗo woni waɗde. A faami? Ok, problème alaa. Concernant question arano on, mi waawataa faamude ɗo spécifiquement objectif jiwo on ko fii honɗum haɗi ɓe ɗumanno, haɗi o respecta ko o fodi on kon. Mais miɗo waawi anndintingol on piihun ngootun, fewndo ka fewndiɗen ɗoo, wano si goɗɗo hino Europe, goɗɗo hino Afrika, haray jommbindiral maɓɓe ngal hino metti fii seeɗa. Parce que wano hay si ko gorko woni jommbude jiwo wonɗo gaa, si tawii wonii on tigi maraa kaydi ton, haray problèmeji no woodi. Ko ɗum woni nii, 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 hino woodi buy jommbaaɓe gaa, hara moodi maɓɓe no ton, hara ɓe wonii duuɓi ɗuuɗuɗi, ɓe yiidaali e moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Si tawii non wonii kadi ɗoo hara ko debbo on woni ton, onon hiɗon gaa, haray no metti fii seeɗa, surtout si tawii debbo on maraa kaydi. Mi anndaa non situation makko. Ɗoo, lanndal mon ngal ko cas général mi woni ngal jaabaade, parce que mi anndaa situation makko on kanko ko honno woniri. Onon ko inquiétude mon on, honno mi nani ka nder ɗuma ɗoo, ka direct ɗoo. Jooni non, haray problème on ko ɓuri kon ɗuuɗude, haray hawtondirgol mon ngol nokku ngootu no metti fii, haray moƴƴa. Si tawii hara famille on ndaari on ɗon côté no waawa wonde, ɓe sattinira sabu ɗum. Ɗon non haray ko goonga ɓe innata kon, wallahu a'lam. Ko Alla anndi ko ɓuri, ko wirnii kon nder ton. Jooni non ɓeeɗa, a faami question maɓɓe ɓe Angleterre? Mi faami, mi faami question maɓɓe on. E ka men gaa faydi, mi wi'ay wano fulɓe ɓen nii, e wi'en maninkaaɓe ɓen hiɗen nanndita seeɗa coutumeji. Faydi si en ndaari problèmeji ɗin ka dewle, haray enen ɗon ɗiɗo, ɗin leƴƴi ɗon ɗiɗi hino nanndita. Faydi e nder problèmeji ɗin ɓuri ɗiɗa heddiiɗi. Kadi non, mi anndintina huunde wootere, affaire problème dewgal, wonaa pullo tun mari, maa ɗum maninkaajo tun, maa soosoojo tun. Ka wonɗon ton wano Occident, problèmeji dewle ɗen no ɗuuɗi kamɓe kadi ka maɓɓe haa feƴƴiti. Ɗum ɗon ko piihun kun, ko fewndii kun nii nii, ko fewndii kun. Ɓay wano jannayɓe buy nii nii, jonnayɓe nii diplômeji nii nii fii goɗɗo yo wonu coach, wallitotooɗo e fee dewle ɗen, ko ton ɓe woniri nii nii, ko si a janngay en ligne. Kono hay ton, a ndaaray tawa piiji ko ɓe jannata kon, ko ɓe sifotoo kon, exempleji ko ɓe addata kon, e gaa, faydi hara no woni gootum. C'est quelque chose qui est devenu universel, au fait, les problèmes de couple. Fof ɗum ɗon hino, no mari ɗin problèmeji ɗum. Naa wasi ko enen tun. Anndi ɗo enen, ko enen hoore men annduɗen. Min mi yewtidi e gorko maninkaajo e saa'i médecinjo. E saa'i on inni lan, o inni wo kamɓe ka maɓɓe, parce que ko avis makko on kanko tun goy, mais mi partage on ɗon ɗo. O inni lan kamɓe ka maɓɓe, rewɓe maɓɓe ɓen hino cofi. Hino wuli haa kamɓe ka maɓɓe, rewɓe maɓɓe ɓen. O inni si mi remarquii ɗoo nii, mi ndaari, mi taway wano ministre ɓe nii, député, wano haut cadre ɓe ɓen Lagine ɗoo, wano hara ko maninkaaɓe, ɓe jombay debbo pullo. Ɓay kamɓe ka maɓɓe ɓe hiɓe miijii debbo pullo hino deeƴi ɓuri rewɓe maɓɓe ɓen kamɓe. Ko ɓuri kon haray ɓen ɗon hino mari soit deuxième ou troisième femme debbo pullo. Kanko ko ɗum ɗon waddannoo lan exemple. Ella la, jooni ɓay ɗo yimɓe ɓen no noddude tun, on va essayer de passer. Wano gorko arano pose ɗon ɗo question fii on mo Allemagne. Ko mari ko min ɗon ɗon, e won ɗon Libi ba, monsieur ko Libi o innimi, si mi faayaali. Ko mi toroto mo, si mo anndi debbo Lagine, ma Libi ɗon, haray ko julɗo, ɓay rewɓe moƴƴuɓe no nokkel ɗin fow. Ko ndaaro ɗon jombira mo. Ko mi innata kala wonɗo Europe, Amérique, so tawii a jombaali, haray a alaa debbo Afrique, mi yeddaade ɗum ɗon. Jombuɓe ɓen, haalan alaa e mon. Kate ɓeyngu mon no hewtira on si ɗon mari feere, maa yaw yiidon goɗɗum e mum. Mais so tawii haa hannde a jombaali, min ko mi yamirta, welataa koye woɓɓe, parce que buy no Afrique wano yewtir non, buy no Afrique sagu maɓɓe ko wonɗo leyɗe poto jombata ɓe. Jiwɓe buy ko non wayi. Oubliant que yimɓe buy no Europe, Amérique ɗo, so a yii condition de vie ji maɓɓe ɗi, la réalité de vie quoi, au fait. A rêvata, on woɓɓe, on cauchemar, so ɓe rêvi, ɓe ari, ɓe yii gorko on de façon, ko are na, o yaata ɗo, sooda ɗo otowal ma, o ñawlo, o yaha, o diifa ɗum Gine ton, conci labaaɗi. Are mo ñawli mo e gere darnugol ɗum fof. Woɓɓe non kadi ko fereeji maɓɓe ara, ils ont les moyens, y a tout ça. Mi anndi kamɓe maɓɓe ɓe wolta goonga. Ara no yiya contraire on ɗum ɗo, que a wona on déçu. Et finalement, ko ɗon taw giggol ngol fuɗɗata doggude. Ɓen ɗon no tawee wonde e dogayɓe. Doga fi. Si ɗa Europe, Amérique, mi torike ma, ndaaro a heɓay ga julɓe, jiwɓe, ma sonnaaɓe, ɓe ɓe wata faamondirde e mum. Wallahi, haray no ɓuri di yawgol ɗo Afrique, ina jomboyay ton debbo. An kadi jiwo wonɗo Guinée, Afrique, so a yii ton suka faalaaɗo ma, fii Alla jombindire ton, jiido ɗon, jiidi mon ɗin ton, yurmondiron ton. Haray giggol téléphone on, naa ko geray, naa ko moƴƴi. Kono ɗon mi anndintina goɗɗum ɗon ko to Tijjaan. Aɗo arde mi yedda, cippu fii ɓeynguure ma. Si tawi haa konne yewde ɗa a jombaali, jombu ko woni ɗa ɗon, ɗa waawi heɓude debbo moƴƴo. Naam. Mi anndintina gooto non si ƴetton ɗuma on, haray yo anndu kadi, si woni kamɓe ɗiɗo ɓe jombindiraali, haray ko Alla holli mo wonaa sawaaba makko nafoowo non. Haray yo ɓeydu toragol Alla, o fewta Alla, yo Alla okkor mo sawaaba moƴƴo. No gasa Alla udditanay mo jooni laawol, inchallah. Ok. Ella alaa, jooni ɗe ndaare se ƴettay ɗo goɗɗo kadi. Voilà. Je sais pas, c'est pour, voilà. Ok, jooni haray meɗen sabbi appel ji ɗin. Voilà, il y a quelqu'un qui appelle là. Allô? Allô, Tidjane, bonsoir. Bonsoir, comment ça va? Ça va très bien, Abdul Karim, Londres. Yo, awa. Moko ba ɓe nam. Ah, mais ko adii ko merci beaucoup, opportunité on ko jonɗa o yewtu ɗo, haray ko weltanagol ma moƴƴa, weltano banndiraawo meɗen on. Mariama Siré, o tigi vraiment, o weltori moƴƴa e yewtere makko nden, no wondi e faamu e haqqil e ganndal. Alla, o tigi o tori Alla, yo Alla ɓeydan mo ganndal ngal e faamu on. E ɓeyda kadi e ɓantude fii makko, si golle ko woni gollude ko, c'est très important. Ko ɗo tigi woni nafoore e réseau ji ɗi. Anndi, c'est vrai, ñande o eɗen yiɗi e ɗum, kono ko tawata kon hannde onon hiɗon ardi antino e ɗum ɗo, ko ɗo ɓuri wonde nafoore. Donc, eɗen encourage, yo on continue en ɗum ɗo, et puis yo yimɓe kadi ɓurtu jentagol. En heɓay nafoore moƴƴo. Ok, merci. Voilà, jooni non e lanndal ngal, ko par rapport mo wonɗen on fewndo ɗo. Ɗon anndi piiji buy no ton, enen ɓayr ko en julɓe, e si ɗen yewde fii majji, en ɓaaroto ka diina. Ɗum woni d'abord e dewgal. Kono E woni jooni e aduna ko tawata piiji ɗin jillondiri moƴƴa, aduna on évolue, surtout enen wonirɓe Occident gaaɓe. Hanen on anndintini e piiji buy par rapport, par exemple, ko yi'eten couple ji no wondi ga. Jooni non haray ko waaju honɗun e banndiraawo men waata jonnude fii e mi wi'a réconciliable, en fait, réconciliable non seulement diina kan ko yewti kon fii dewgal, e naamu meɗen ngun ko janni en fii dewgal, e aussi e aduna mo wonɗen on e muuɗum. A ƴetti wano Occident ga, eɓe mari valeur ji maɓɓe ko woni e dewgal. Jooni non ɓayru maa haray a ɗaɓɓude integro ɗen ga, ko honno o tanƴinori, o tigi no haani warrude, hara no réconcilier au moins ɗiɗo tati, haa ɗiɗo tati alaa seedde e muuɗum. Fii vraiment no waawa moƴƴitinirde aray e dewgal ngal. Ko ɗum woni lanndal ngal, mais comment seeɗa, taw yewtiɗaa fii e Maninka ɓen ko holli kon fii rewɓe fulɓe ɓen. Miɗo jaɓi no waawa wonde ko goonga opinion o tan, kono de yejji il y a un autre élément, e leƴƴi njanani ɗin, hiɓe yiɗi rewɓe fulɓe ɓen, sabu labeeje maɓɓe on, buy kadi aray no yeli heɓugol ɓiɓɓe labaaɓe e tout ça. Donc, ɗum kan no waawa wonde raison goo ko ɓe yiɗiri e rewɓe fulɓe ɓen. Voilà. Ok. Donc, aray ko ɗum ɗon mi faalno lanndagol. Merci une fois encore. Merci vraiment. Barka, Monsieur Abdou Karim depuis Londres. Merci. Ok, haray a nanii ɗoo. Jooni en une minute, ko on waata en jaabaade ɗoo, ƴetten ɗoo kadi. On va prendre deux derniers et puis arrêter la vidéo. Donc, si mi faami, ko ɓe inni kon hara ko honno mi waawata jonnirgol ɗo solution fii conciliugol diina men kan e fewndaare nden nii mi e peeka dewgal. Haray ɗoo mi waaway innude diina men kan ka alaa ɗuma, ka alaa, wano innirgol, honno date de péremption, maa innugol ɗun ɗoo wonii démodé ka diina. Faydi kadi diina kan si ndaaraama, hara si tawno hara ko diina kan wonɗen gollirgol e peeka dewle, taway haray problème alaa, problème waɗataano ka dewle si tawi hara diina kan ƴettaama golliraama à 100%. On faami? Haray ko mi faaltee ɗoo innugol yimɓe ɓen ko yo ɓe ndartu, mo bee yo ndartu ka woni ko honno waawirta wondirgol e musiɗɗo mun on, safee ɓeyngu makko maa moodi makko, hara ko no nafirta ɓe ɓe ɗiɗo non. E hoore ɗun hara hiɓe basi e hoore principe diina kan. Parce que yo on anndu diina kan ko honɗun? Ko universel. Ko universel. Wano so yeyini ni e scientifique ɓe wonɓe waɗde ɓen recherche ji fii couple, on sikkay ko yawɓe janngoyi diina ari winndi développement livre ji maɓɓe ɗin. Ko fii anndingol on diina men kan ko universel, ka yaaruɗo woo, ka ƴettirɗo woo, si ƴettee ko ɓuri e moƴƴude kon, on taway diina kan hino nder ton. Hara mi anndaa si tawi hara o waawi faamugol ɗuma on seeɗa, ɓay tan on fanɗanii en. Hatta haray si tawi ɗon mari question goo, ɗon waawi winndoygol nden say ka ɗuma, ka numéro an WhatsApp, haray ɓurten jogatugol. Merci. Jooni ɓe ƴettude ɓee ɗoo kadi, ɓee sonnaaɓe ɗoo, anndon. Assalamu aleykum. Aleykum salaam, Ñaŋa, ko no wayi? Hiɗon e jam? Alhamdulillahi, no marsude? Alhamdulillahi, haray ɗon ka direct ɗoo, haray meɗen jenti on. Ok, mi weltanike ɗon Mariama Sy e question ji ɗin e réponse ji ɗin, machallah, Allah yawtay. Amin. Toujours, enen fulɓe ɓen, ɓe metti faaminde seeɗa. Ɓe metti faaminde ko honɗun non. Ko ɓayru, e jam muñal ngal no raɓɓiɗi hakkundeeji men, ko maa muññondiree. Si worɓe ɓen waawi muññaade rewɓe ɓen, rewɓe ɓen waawi muññaade mo yiɗi taa fii maa hiɗa yiɗi moodi maa. Moodi maa mo yiɗuɗaa on, mo suɓiɗaa on, o kaani, o labba, o tampi, o alaa, a ƴetti on ɗon, a wali on ɗon, vraiment, a wali on ɗon, on kon ɗon giggol maa ngol. Wallahi, a waaway mo yiɗude, hara problème fof watta hakkunde mon. Kono non, a jogitortaa moodi maa yedire bembe woo, dewgal ngal waawataa yaarude yeeso. Kadi moodi maa ka inni ɗon yiɗii ma dewgal sunna e farilla. So waawii ma jogitoraade no yiɗiri non, wallahi problème wonaa hakkunde mon. Kono ka yiwɗaa ɗi problème ji, problème ji, koso kasa, koso kasa woo, ay neene suka naati hakkunde suka e jiwo woo, tawi woni jiwo on e suka on, a yiɗindiri jiwo on, suka on waataa, neene makko waataa naatagol. Min ɗoo, par exemple, min mi yetta suka on, non, Allah ko seede, a faami? Mi yetta suka on moƴƴa fii ɓeyngu makko, alaa ko mi accirta mo. Mi sonka e makko, mi henna mo si waɗi erreur jiwo mi innata honno tuma ɓe mum mi hollitan. Parce que mi gasay lomtade neene makko kadi e baaba. Mini yo hollitan. Kala ko suka an o waɗi mo, ko min o hollitata. Ay, mi taƴondira e suka an on fii on jiwo. Sa yiwtoma mari ɓiɗɗo goɗɗo, anndu to a laawde ɓiɓɓe rewɓe. Si a mari ɓiɓɓe rewɓe, kala ko annduɗaa waɗi ɓiɗɗo goɗɗo on, ko wallaahi ko ɓurnan annduɗo torro jara ka ɓiɗɗo maa. Ɗum si a mari ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo, ko a watta duƴiila. Kon ɓayru pellet, si a waɗani ɓiɗɗo goɗɗo ko moƴƴi, Alla waɗay ɗum ko woɗɗi ka ɓiɓɓe maa. Kono si a waɗi ɗum ko boni e ɓiɗɗo goɗɗo, ko wallaahi anndu kadi ko ɓiɓɓe maa ɓe woni hara a yiɗanaa moƴƴere. Si a yiɗani ɓiɓɓe maa rewɓe moƴƴere, a yiɗanay ɓe ɓiɓɓe maa e Ok. Haray min si mi ƴetti haala kam ɓay aɗa hewti ka neeɓe miɗo siffude on. Haray ko haa ɗum mi waawata ƴettude. Si jiwo on yiɗi moodi mo, a yiɗay mo, yiɗa famille makko on. Si an kadi a yiɗi ɓeyngu ma, a yiɗay mo jusqu'à la fin de terre. Ɓernde ma yiɗata mo, ina ya yiɗi kino. A yiɗi mo, o waɗay kala ko faalaɗaa. Kala ko faalaɗaa o waɗay. Kono sa yiɗinkini mo, o waawataa ma yiɗude, ɓayru haray a yiɗinkini mo. O waawataa mo yiɗude faale ma. Parce que aɗa yiɗinkini mo. Ɗiɗi fof ko giggol ngol taw les premières choses. Ok. Awa, awa, on jaaraama vraiment. Ko honno maakete ɗon, honto nodduɗon men ɗo? Min ko Aissatou Lamarana Diallo, ko eɗen fof teddaano ka Facebook. Mi woni Portugal. Yo, awa, awa, ella ala, on jaaraama. Awa, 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 meɗen yetta Portugais ɓen fof. Awa, awa, mi salmini on toon nani. Awa, on jaaraama, albarka. Yalla moƴƴinan en ka koɗooli, Yalla moƴƴinan en. Allahumma amin, Allahumma amin, ya Allah. Ok, ok, Mama Siré, yara ni ɓe ɗo kadi ko yewti kon ɗo. Wona question ɓe jogii, ko juste une suggestion. E on no ɗe en amendement, ɗum ɗo haray mi sikki ɓe waawi taraade ɗo, e voilà, le mot de la fin, e ɗe waawi fermude numéro on, vu que, voilà, en waɗi 1 heure 30 minutes, donc heddi ɗo 3 minutes wona 30, donc haray ɗo enen barki en ɗo. Ɓayɗa anndi yette bare ɓe buy connexion on no wayri. Voilà. Non, non. Ah, miɗo anndi tun nini ɗi direct ji ɗo haray ko fii wonɓe ɓen gaɗa to nini. Ɓayru menen ga, affaire connexion on no mettani men fii ga nini haa feƴƴiti. Ok, ɗo mi waawa innude pour le mot de la fin, haray mi weltanike jamaa on kala wawɗo hewtugol ɗo. Suivi direct on, mi weltanike ɓe assistuɓe, ila adduɓe message, heɓi waɗuɓe like on fow, on weltanaama, on jarnaama. Haray so yi'ii meɗen arde yeeso mon wowla, ko ɓay meɗen heɓude heɗotooɓe. Haray ko on weltanaama fota. So iwi ɗon, haray mo bee e men ka dewgal mum, haray no gasa, haray hino mari problème nder ton. On tigi wowli fanki, suuɗi maa ɗum yaltini, haray no gasa hara problème hunno ton ko dérange mo. Ko honɗum woni hoore yeesoore wallaynde en arrangude ɗin problème ji wonɗi nder ton? Hoore yeesoore nden ko yewtere. Yewtere nden ko honno kadi wonaa yewtere son, ko yewtere newiinde. Haray yo ndaaru mo bee ka woniri ɗon, arrange situation on ɓay dewgal ngal. Dewgal ngal ko welo welo. Si welo welo on manki ka dewgal tun, haray dewgal ngal sens maggal on boni. Ndaaren no addiren on welo welo ka dewgal ɗon, haray mi torike on fow, mi jeeji on, woni debbo, woni gorko, ka wonirɗo woo, hay si gooto townintinaaki ka dewgal mum, ndaarugol no moƴƴinira piiji ɗin, no on moƴƴintinira ko boni kon nder ton haa ɗum wonta welo welo. Haray mi salminii on, on fof mon nodditorɗon, haray mi waynike on, on jaaraama. Eyo, haray tigi on, mi weltanike ma fota banndiraawo Marama Siré Ba. Mi weltanike kadi moodi ma, ɓay men anndaa moodi ma, kono so a yii debbo hannde no ara e waɗa débat ji e réseaux sociaux, ɓay ko huunde ko tawata buy no huli. Yimɓe ɓe non hula réseaux sociaux fii haray ko réseaux sociaux, mais ko tawi kon jooni yimɓe buy no utiliser ɗum fii waɗugol piiji e règlement de compte ma problème ji, ko ɗum buy huliranta, kono Facebook ma ɗum créiɓe ɓen Facebook ko créani ɗum, ko fii ko yimɓe fotta, wayrindirɓe ko yiida, yimɓe ara fija jala, ko yimɓe yewtida piiji, ko musiɓɓe fottida so waɗi, ko yimɓe waajo, au fait, mais woɓɓe utiliser ɗum façon ɗo, min meɗen weltani moodi ma, e haray meɗen jarni mo fota, parce que buy no ɓeydaade, e ɓeydaade, au fait, e barke Allah e ko ko waɗande ɗo honde ka page ma, e ɓendande desal. Donc haray Mais félicitations à lui, parce que non, ɓeyngu maɓɓe ara exposé e réseaux sociaux, ko fii ko mum. Donc, haray sonnaaɓe luttuɓe kadi, eɗen tori, parce que miɗen anndi Barma Siré ɓe buy no woodi, ɓe buy dolle dolle. Yalte, yalte, so tawii ko science waawɗon jannude, anndine yimɓe, maa si ko fii affaire relation wano sufa ɗum en, maa kala ko tawata, so tawii ko fii politique, so tawii ko fii diina, yalte, anndinon ko annduɗon kon jamaa on. Parce que hannde, ɗii page ji Facebook on no ndaareede ɓuri télévision nationale ji ɗin hannde. Parce que ɗum ɗoo, a needinaaki yaago jooɗo e télévision ndaara fof, e téléphone ma kala ko wonɗaa e jooɗo. Ko ɗum woni feƴƴude kon. Haray en jarni kadi kala intervenant ɓe ɗoo, en jarni kadi kala faalanooɓe intervenir haray waawaali heɓude. Wonɓe ɓen commentude ɗoo fof, e waawataa limde ɓe fof, parce qu'il y a des milliers de commentaires. E kadi kala wonɓe likude vidéo on, partage mo, en tiniima walla en partage on vidéo on, ɓuri yaajirde fii nafa no heɓoroo e oo ɗoo, parce que partage mon ɗin no waawi hewtude yimɓe buy ɓe tawata waawaano ndaarde vidéo on nii nii. Haray non ɗoo, min imminaano o débat ɗoo fii tooñugol woɓɓe, parce que anndi so a wowlii huunde, kala tawɗo no waɗde ɗum o monoto. Haray non on yaafoto, min imminiraali ko waajagol yimɓe ɓen e dewgal, an gorko, an debbo, wota gooto jento ko yimɓe yewtata. Mawɓe maa ɓen wano minnir non, so ɓe holi, si ɓe weelaama, so ɓe ñawi, wallu ɓe, so tawii ɗa mari feere mum. Kono ta jaɓu ɓe ɓiso hakkunde maa e ɓeyngu maa, maa hakkunde maa e moodi maa, surtout so tawii ko fii bonnugol. So tawii non ko fii ko moƴƴi, alhamdulillahi, ko ɗum yelɗe. Mais so tawii ko fii ko boni, haray ɗon yo selu. Onon kadi wonɓe arde Amérique ɗo maa Europe, créa problème dans les foyers hakkunde mon, to an e ɓeyngu maa, maa e moodi maa, an gorko on ɗon waɗde ɗum selu. Naa ko moƴƴi. An debbo on kadi, so ko ɗum woni golle maa, innugol ɓaaray ɗon mari ga droit ji tiiɗuɗi, selu, parce que nafataa ma, nafataa ɓiɓɓe maa ɓen, a heɓay bonnere innde e muuɗum. Haray Mariama Siré, haray ɗen e saa'iiji arayɗi, inchallah, mi weltanike ma fota. On jaaraama buy, hara yehee abonoɗon ka page Ɓennande Desal, miɗo habbi on haray on buy, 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 inchallah. Merci.